Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari seulama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Haba. Bahasa Indonesia kiban kheun? Cit neuseumiké ju siat. Bukon ka han nyambung. Seumeungeup nguap, bahasa Indonesia menguap. Teuma teutabong makna nguap, Nabi tidak pernah, hana teutabong kheun. Purno tu bahasa Aceh mandum ka kheun, ka kheun, ka kheun, ka lét ma kheun. Saboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah ai sakét. Ha, ék geuman kadang sapu, ha, ék geulawét nyoe, ha, ék geupajoh sapeue, ka hana selera kadang ék geupajoh, kaboh ju si kaméng saboh lapék. Nyang neueu meunyoe ata jih, ha, ék geulaén, meunyoe ata cuok, ék geu. Boh iték kaboh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Kaboh ju boh iték nam boh, mihun kaboh, bubu ju kaboh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watée woe kon rak keue lom rak likot dingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat, that trép nyan geutu-geutu. Seandainya geupeugah lam kitab, donya nyoe na yum bak Allah dub sayeuep jamok, meusi tacok sayeuep jamok, talheueb tatimang, dub na gram sayeuep jamok. Ka hana tateuduek gram pih, hana meuék pih sapeue. Andai kata dub nan na yum donya nyoe bak Allah, sungguh Allah han geubri ié meusaboh teugok keu kafé. Nyan sakira na yum donya teuh geupeugah. Rupanya donya cit hana yum bak Tuhan sama sekali. Lheueh geupeugah donya hana yum bak Allah Taala. Boh ilée nan teupeue makna donya? Donya nan teupeue? Makna dunia, kalimat dunia teutamah lé al, ad-dunya. Meusi tapinah alé al nyan, kalimat jih tinggai dana teuh. Jadi dana nyan kotor makna jih, kuto. Nyang keujeuet donya nyoe kuto. Dunia ini daki bahasa Arab. Daki nyan kalang, kuto. Nyang keujeuet tanyoe udeb lam donya sabe-sabe kuto. Seandainya geupeugah lam kitab, donya nyoe na yum bak Allah dub sayeuep jamok, meusi tacok sayeuep jamok, talheueb tatimang, dub na gram sayeuep jamok. Ka hana tateuduek gram pih, hana meuék pih sapeue. Andai kata dub nan na yum donya nyoe bak Allah, sungguh Allah han geubri ié meusaboh teugok keu kafé. Nyan sakira na yum donya teuh geupeugah. Rupanya donya cit hana yum bak Tuhan sama sekali. Lheueh geupeugah donya hana yum bak Allah Taala. Boh ilée nan teupeue makna donya? Donya nan teupeue? Makna dunia, kalimat dunia teutamah lé al, ad-dunya. Meusi tapinah alé al nyan, kalimat jih tinggai dana teuh. Jadi dana nyan kotor makna jih, kuto. Nyang keujeuet donya nyoe kuto. Dunia ini daki bahasa Arab. Daki nyan kalang, kuto. Nyang keujeuet tanyoe udeb lam donya sabe-sabe kuto. Ya, udah. Watée ka susah ka teuingat keu Allah, lagée ureueng inong. Ureueng inong kan barô galak keu lakoe teungku, teuka ka meucre lakoe droe. Deungon lakoe droe ka meucre, barô curhat bak kamoe teungku-teungku, "Teungku, mintalah lakoe keu lôn saboh nyang teungku." Lakoe awai ho lôn ba. Lakoe awai han jih teungku, hana seumayang teungku, neumita keu lôn nyang jeuet keu imum lah. Lôn ka jameun kheun ka hawa keu teungku, lôn teulah keu meulakoe nyan. Lubung. Goyang-goyang, ya. Baru dia dah chat ambil malam. Bukai dia. Lah teugaga payah tapeungeut bak teungku dakwah nyan, bèk bak ureueng deungoe teumé. Meunyoe hadirin yang berbahagia, nyan meunan geupeugah Tuhan. Geutanyoe watèe sakét, bro, Allah, Allah. Nyan ka klik ma. Nyan na mak tuan di teumpat, i mak tuan beuklik. Geukheun mak tuan, "Alah, aneuk meudoa bèk ka klik lé, aneuk meudoa, aneuk meurantep, aneuk geukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lakoe ka 10 goe kamoe telepon hana icok HP lempap nyan. Ka tambah aneuk. Rupanya na mak bidan di teumpat. I mak bidan bèk geuklik, kheun mak bidan bèk klik mandum, ilôn nyoe klik mandum, jeuet keu ureueng jak. Teman-teman, mari kita saksikan dakwah terbaru Teungku Wahid. Teukhém geuh, bak teukhém nyan saba geuh nyan. Innallaha ma'as sabirin, Allah sajan ureuëng nyang meunan sajan Allah geuh. Nya, iho geuh. Nyang keujeuet bak meudoa nyan meunan jih. Adakala doa nyan geutuka lé Allah, geutuka. Teutalakée nyoe geubi jih Tuhan. Geuteupeue Tuhan meunyoe nyan geubi kon lagée nyan tanyoe. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, "Ya Allah, beukaya, beukaya, beukaya." Geuteupeue lé Allah, han geupeukaya harta, geupeukaya iéleumé Tuhan. Pakon? Meunyoe kaya harta, reuloh geuh. Geubi harta le lagée Karun geuh nyan teuh. Nya, meunan geutuka Tuhan. Ladôm na ureuëng watée geubi kaya, hana geuteupeue peugét. Hana geuteupeue peugét, teuka le péng hana geuteupeue peugét. Keunan lam gampông nyoe. Nan deungoe lé. Lam gampông nyoe keunan ureuëng kaya le-le péng hana peue peugét. Barokon yôh gasien ngon ija krông ho ban saboh nyan. Ada ureuëng inong meurok panyang keudeh kana yôh gasien geuh kan. Meujeuleubaab-jeuleubaab, plum, na keukayaan bacut. Meuteumeung minyeuk bak sagoe rumoh geuh nyan. Plum, ibayeue 2 miliar. Nyan hana geuteupeue peugét, nyang peurtama jak bloe moto lé phon. Lheueh geubloe moto, lakoe ka bloe moto. Ngak hi, ngak meuhi ureuëng kaya, bacut ka keusok lé u puntông. Ka reuloh lé phon ka. Di lainong hana geuteupeue peugét, keudeh bak salon laju ka ôk geubeureukat lagée Indomie maté kompor. Ha, beudôh jak peuteupat ôk lé phon. Ahli nyan watée ka meupeuteupat ôk, ka meucét ôk, ka jak cét lom. Ha, barokon ôk geuitam nyoe ka putéh, cét putéh. Teuguwoe rumoh mak-mak geuh hana geuturi lé. Geukheun lé mak geuh, "Mayok piôh." Hai mak lôn. Tho lé. Mayok iparu nyoe kan? Ka lôn mak, oh, si Nur, alai Nur, oh, ka jak bunoe itam, oh, beujeuet watée ka woe ka putéh, ka tuha ka ngon lôn. Hana peue peugah. Beudôh jak u keudè, jak pasang kawat igoe lé. Yum kawat igoe 15 juta. 15 juta pasang bak igoe. Igob 15 juta ipageue lampôh. Itanyoe pageue babah. Bèk tamong manok u dalam. Tapi ternyata teudeungoe ayam penyet, ayam lepas, ayam hana keudeupu-deupu ayam mandum dalam lewat. Hana peue peugah. Beudôh jak bloe luweue puntông, bloe luweue lejing, ka mupéng likot Honda. Nyan, rupanya watée ka na harta hana peue peugét. Maka Tuhan na doa nyang geutuka Tuhan. Nan deungoe mi? Hana deungoe? Nyang putra ka iba. Ha? Oh, ureuëng lakée seudeukah, ya? Bukan ureuëng meukat ranup. Aduh. Ada bak tengok video lengkap barang. Teungoh dakwah dengan muka bau puyuh lah kawan. Boci deungoe lom lé, jaweueb biôh-biôh dakwah laju, hana tanya-tanya, meukeue lagée nyoe ju. Ka, hana. Iji cara tameudoa, ladôm na doa ureuëng meuwét-wét doa. Ya, doa meuwét-wét, geujeuet teutrok meuwét-wét. Geumeudoa kan geuneuk meukawen. Ha, beu-ék peugah rumoh, teuh peugah rumoh meukawen, beumudah rezeki. Meudoa Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, neubi, ya Allah, Tuhanku, lôn, ya Allah, Tuhanku, beuna buet, ya Allah. Beuna buet, ya Allah, Tuhanku, beuna rezeki, ya Allah, beu-ék kupeugah rumoh, ya Allah, Tuhanku, beuna peurumoh tu, ya Allah." Ha, hai keunan salah. Tapi meuwét-wét doa geulakée beuna buet lé phon. Rupanya beugat seuta-seuta teubuet lé. Nyang mita buet lé phon. Beudôh hana buet inoe akan beudôh jak u Malaya keudeh, lingkeue laôt Malaya jak mita buet lé. Ka 8 buleuen di Malaya barô na buet. Watée lheueh na buet lé nyang keureuja Malaysia cukôp treb deh. Ka 5 thon di Malaysia barô na péng. Ahli nyan geuwoe keunoe barô jak peugöt rumoh. Lheueh peugöt rumoh, ahli nyan kan jak seutôt dara barô lom, cukôp treb habéh watée. Padahai dak meugeulakée langsong, "Ya Allah, ilôn neubi rumoh, ya Allah, ngon peurumoh ju, ya Allah." Meusi meunan ju geulakée bak Allah. Rumoh ngon peurumoh, ya Allah. Keubeutulan geutueng doa Tuhan. Ipak geuchik na rumoh bantuan saboh. Hana geutuho ba. Kheun pak geuchik nyoe na rumoh bantuan saboh, teuk keu soe taju, oh, keu si pulen. Geujak geucukéh ju nyoe, hai na tanoh kah? Oh, na empat tanoh, oh, na rumoh bantuan. Plak ipeugah, ka lheueh rumoh. Ka lheueh rumoh lé. Talakée beuna peurumoh bak Tuhan, ya Allah, Tuhanku, na ureuëng meucre tagoe nyan. Ureueng meucre taleuek lé, rupanya peutina buta na meusoe ureueng ka keu tanyoe ju ka na peurumoh. Doa bèk meuwèk-wèk jih. Ka, ahli nyan doa bèk meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe? Doa bèk meukoh ngon Tuhan, bèk puntông that doa. Ahli nyan bèk meudetail that, bèk halôh that teuka meudoa. Nan doa mi. Na ureueng meukoh doa meunoe meudoa bak Tuhan. Ci deungoe, nyoe hanjeuet doa lagèe nyan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum, peue peugah maloe. Al-Fatihah. Hanjeuet. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum." Hai lôn tanyong bak droeneuh, nyoe nyang beutôi doa nyang peusalah? Ha? Beutôi. Doa beutôi. Ya Allah, hana peugah sapeue, karena peue nyang lôn peugah nyoe kan teupeue mandum. Cit ka beutôi. Allah cit ka geuteupeue. Galom geupeugah geutanyoe Tuhan ka geuteupeue peue-peue nyang taneuk lakèe. Tapi bèk meunan. Allah galak geuh. Basa tanyoe pih dia peue teuka arok. Arok geuh Allah Taala beutapeugah saboh-saboh. Tapeugah bak Tuhan. Itanyoe uroe nyoe tameudoa bak Tuhan ka ya rayeuk-rayeuk sagai talakèe kan? Nya kan? Ya rayeuk-rayeuk talakèe, "Ya Allah, Tuhanku hana aneuk, ya Allah, beuna aneuk, ya Allah, hana lakoe, ya Allah, beuna lakoe, beuna péng." Nyan tajeuet peugah bak Tuhan. Nyang halôh-halôh neujeuet peugah bak Tuhan. Sidroe ureueng inong teungoh geumagun hana campli, neujeuet peugah bak Tuhan. Nyan, nyan peugah. "Oh Tuhan, campli ubeut." Peugah bak Tuhan, hana sira, sira, sira peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, ya Allah, dumpeue ka na sira, hana sira, ya Allah, sira." Nyan meunyoe na lakoe di sampéng, paih lom. Keujaroe keudeh bak Tuhan, muka bak lakoe, "Sira, ya Allah, sira, sira, ya Allah, sira." Keu lakoe ka peunoh sira, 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 sira. Empat kacok péng jak bloe. Tapeugah jih nyang halôh, tapeugah bak Tuhan. Allah galak geuh. "Ud'uni astajib lakum," kheun Tuhan. Ka lakèe bak lôn, lôn tuwöng. Allah Taala sifeuet nyang taturi lé geutanyoe kan, ci neudeungoe. Nyoe sifeuet nyang ka tahafai baroe kan, sifeuet 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallimun. Sifeuet malèe bak Tuhan na? Na tom tahafai sifeuet malèe bak Tuhan? Hana. Allah Taala na sifeuet malèe. Nabi Muhammad na malèe. Allah na malèe. Maka watèe geupeugöt nur Nabi jameun, geupeugöt ceureumen saboh lé Allah. Geucok nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen. Watèe ikalon lé nur Muhammad nyan droe tari that-that, ju lagak that, malèe keu Tuhan, bam pansan nur Muhammad. Meureutoh thon pansan nur Muhammad, teududoe beudôh nur Muhammad lom. Sampoe meutot-tot nur Muhammad jiteubiet reuôh. Sujud nur Muhammad limong goe sujud di hadapan Allah. Maka geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Nur Muhammad malèe keu Allah. Nabi Muhammad cukôp rayeuk malèe. Saboh uroe Nabi neujak lam padang pasir ngon sahabat. Sabé-sabé agam geuh. Teungoh geujak-jak ipot angén. Angén lam padang pasir kon teuga. Meusilak ija Nabi. Rab meusilak ija Nabi. Watèe meusilak ija Nabi, deuh boh beutéh Nabi rak likot. Watèe deuh boh beutéh geupeutreun ija bagah-bagah Nabi. Mirah muka Nabi, hu muka Nabi, malèe geuh ngon sahabat, pakon boh beutéh deuh. Neu-eu Nabi tanyoe boh beutéh deuh malèe geuh. Hi tanyoe taduek bak keudè ngon luweue meu'en bola, boh-boh cidib deuh hana malèe. Ngai luwa puntông na, na ureueng 18 droe, kai kalai-kalai, kai khém-khém gok sabé keudroe-droe, dia mata seulom dah. Dudoe na ureueng tanyong, "Eh, hai, deuk, deuk." Ah, biasa, biasa. Ka? Nyan deungoe mi? Meunyoe meunan Allah na sifeuet malée. Pat malée Allah, nan teupat sifat nyang cukup malée Allah. Dikala geutanyoe manusia nyoe hamba Allah, taleueng jaroe tameudoa bak Tuhan, ban takheun bak Tuhan, "Ya Rabb, ya Allah." Nyoe watée takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe, lakée meu'ah bahasa geutanyoe, Allah meutat-tat geuh. Watée takheun, "Ya Allah," Allah Taala geupreh, "Putai nilakée, putai nilakée." Putai lakée, lakée laju, lakée laju, lakée laju kheun Allah. Allah harok geutak keu ureueng galak meulakée. Lakée laju bak Tuhan. Nyoe beda ngon manusia, manusia han ék taeu ureueng galak meulakée. Meunyoe jeumot tameulakée, ci iblok leumboi-leumboi teuh. Nyang ci neumeulakée bak anggota dewan, sabe-sabe meulakée. Nyang leumboi-leumboi HP keunoe. Nyoe, hai kan, lakée sigoe-goe keu nyoe ho ka bak anggota dewan. Meusti sabe-sabe jak lakée ka han ék cit. Droeneuh ureueng agam, ho ureueng agam ka, meusti na ngon galak that meulakée, na galak na. Na rok ngon ureueng galak meulakée. Asai ka duek sampoe ka cukéh tanyoe, takok bak. Takok bak. Sabe-sabe nyan, takok bak, takok. Nyan lhée goe, peuet goe. Meunyoe ka limong blaih goe, takok, takok, ka tareugam boh tu, seukok ka ureueng mangaku. Han ék taeu ureueng galak meulakée. Tapi Allah galak geuh keu ureueng nyang galak, ya, watée takheun, "Ya Allah, ya Rabb," Allah Taala geupreh, putai lakée, putai lakée, putai lakée, lakée laju. Ya, meunan. Allah geuh nyan. Bak Nabi Muhammad geupeugah, "Muhammad, lakée laju Muhammad, lakée beuleu laju Muhammad." Nabi Muhammad na le-le geulakée. Ya, Allah galak geuh keu ureueng meulakée. Meunyoe meunan lakée bak Tuhan, peugah, puta peureulée bak Tuhan, panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu lôn. Oh, beuseuhat tuboh ramé-ramé, "Wa sahhih ajsadana." Neupeugét, ya Allah, beuseuhat kamoe, ya Allah. Oh, beutrang até, peugah bak Tuhan, "Wa nawwir qulubana," neupeutrang até kamoe. Oh, beuseulamat iman, "Wa sabbit imanana." Oh, peureulée, ya Allah, peurumoh lôn beu nyang salihah. Rabbi, ya Allahumma atini zaujati salihah. Oh, peureulée aneuk ku beusaleh, ya Allah. Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, ya, peugah. Oh, peureulée mandum beugét mandum, ya Allah. Aneuk-aneuk lakoe-lakoe beugét. Hambo ju, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina. Oh, Tuhan kamoe, neubi keu kamoe, ya Allah. Ya, zurriyatina, zuriet. Neubi, ya Allah, zuriet, cucoe kamoe. Zaujatina, peurumoh-peurumoh kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Nya, meunan peugah bak Tuhan. Bèk peugah, "Oh Tuhan, hana peugah sapeue lé, kana kan teupeue mandum," hanjeuet. Ya, nyang pertama, doa bèk meukoh that. Nyang keudua, doa bèk meudetil that, nyan pih bèk. Halôh that cara meudoa. Na tom deungoe ureueng halôh meudoa. Meunoe geumato bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV merek LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ih, kobra halôh. Halôh mato Tuhan. Nan doa halôh mato Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam, Tuhan geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, trok bak kayèe gatu. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Kan peue nyang geujok, geujok Panasonic, ka tacok nyan, nyan ju Changhong, nyan, nyan jeuet sakaleuh pih ka jeuet. Tapi kon neubi TV LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy. Honda Scoopy geulakée, meunyoe pulek geujok Nmax Tuhan geutueng. Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Ata jameun geulakée awak tuan, meumerek hana lé. Ya, maka jidoa meunan. Bukai lé, ho ka trok cerita. Hana tuho lé. Teungoh teupeugah donya nyoe bunoe hina geupeugah Tuhan. Hana yum donya nyoe. Nan deungoe. Donya nyoe hina. Maka ureuëng nyang lét donya geuboh tamsilan lé Nabi lagée asée lét bangké. Nyang teuh donya. Nyang teuh donya. Nyang hana geutuho donya. Geutunyok u langét, u bumoe pih donya. Ya kan? Nyang geukheun donya teuh. Sidroe walét, sidroe abu, gurée geutanyoe geubloe moto cukôp lagak. Nyan donya bukon? Donya. Tapi kon nyan nyang maksud deungon donya. Ci neukalon. Nyang geuboh nan donya sesuatu nyang hana manfaat, hanjeuet tacok manfaat, teutalop lam kubu, nyan donya kheun. Sesuatu nyang teutabô lam kubu, talop lam kubu, hanjeuet tacok manfaat. Meunyoe meunan nyan donya. Meunyoe ata jeuet taba lam kubu, nyan geukheun akhi. Nampak? Ha, nampak pula. Sini contoh. Sidroe ureuëng geujak u blang, nyan blang nyan donya apa akhirat? Donya. Tatanyong bak ureuëng jak u blang, "Keupeue neujak u blang?" "Lôn jak pula padé." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" "Ngat na bu." "Keupeue bu?" "Ngat lôn pajoh." "Keupeue neupajoh bu?" "Ngat teuga." "Keupeue teuga neuh?" "Ngat ék lôn seumayang, ngat ék lôn iba." Meunyoe meunan jak u blang nyan adalah akhi, silakan jak u blang. Nyan trok bak jak u blang na pahala. Keupeue neujak u blang ngat na padé, keupeue padé ngat na breueh, keupeue breueh neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe keupeue lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadôh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalop lam kubu nyan donya. Puta contoh teungku, main bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan piala dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb, teungoh main bola inan, ibuka aurat inan, jimeujudi inan, itinggai seumayang inan lam kawan ureueng-ureueng nyan meunyoe teungoh main bola ureueng nyan geupeugah nyan ilong, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak tu. Cit ka jeuet main bola ni je. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikeue keu kèe, ikeue neuju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, teungku, olahraga hana musti main bola. Taplueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Maka peue teungku olahraga ngon teubiet reuôh? Oh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lam cit mudah that, jieb ié su'um beuleu. Alah, teungku kon nyan, pokok jih beuna geurak teungku bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbon watèe beungoh beuek-beuek awak inong mantong. Tanyoe meuipèk-pèk peurumoh tapi teubiet reuôh pulang tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, nyan neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nito, keu soe geupeugöt? Kon keu droe geuh. Meuninggai gobnyan ka abéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom. Malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan. Nyan, nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu mantong barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudeh u akhi, nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe teungku. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ya, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, peue ta geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya, harta nyang cukup meulimpah ruah, watèe maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan, hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupéng mandum akan tinggai, hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh geuh nyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé barangkaja. Nyan lheueh seudeukah geuh nyan tacôm ju bak jaroe tabalek-balek kan. Ka jeuet teungku jak woe ju. Igan geude geuh. Ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, watèe maté mandum tinggai. Iji meunoe, iji mi kan. Ureueng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geubôh makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya, beutôi. Harta hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Moto hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Meunyoe hana tatu'oh ba. Meunyoe tatu'oh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatu'oh ba, kon watèe maté hanjeuet taba, udép hanjeuet taba, beuneupatéh lôn udép hanjeuet taba ngô. Ai, neubloe moto lhèe boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhèe boh ikeue rumoh. Neubeudôh droeneuh jak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe droeneuh ban lhèe boh moto jeuet neuba u Banda Aceh. Jeuet. Udép neupeujeuet hanjeuet neuba. Kucit neupeugah watèe maté mandum tinggai, meu-udép pih tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watèe maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakèe meu'ah, mata siblah buta, igoe bokir, alèh nyan capiek. Watèe maté na tapeulok lam kubu? Ndak meusti keu takeu nyoe lôn ka maté ho, kah karena kah hana tari, keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikèe dak bucah piak kutak angkua éh na ilèe. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, sabé moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, gok sayang di gobnyan sabé nyan, tapi keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Ha, moto sedan akan tinggai. Boh moto meu-u watèe maté, tina tapeulok lam kubu. Hana, meunyoe meunan meunoe jih cara, cit deungoe lé. Neubeudôh droeneuh gampông nyoe neujak duek keudéh u Banda Aceh. Sidroe inoe na blang nu, na blang, neuluwah blang inoe. Lampôh sawét na, lampôh coklat na, rumoh na. Sidroe neujak duek u Banda Aceh, nyan lampôh sawét, rumoh, blang nyan jeuet neuba Banda Aceh. Han kan? Cara ba kiban? Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe teuh, meutayue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, kapeubloe tanoh lôn nyoe pat, tanoh blang na si 2 hektar, alèh nyan lampôh sawét kapeubloe, nyoe pat lumbôi rekening, kakirém péng kucok bak ATM idéh peue, nyoe pulan. Iban Aceh deh. Cret, bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugon, pluek, asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudéh. Meunyoe meunan, meunan teungku. I donya nyoe nyang keu lagèe nyan. Entah taneuk kirém u akhirat, bèk nyan takirém. Leumo teungku, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban. Nyang ureueng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudéh hai. Teuma watèe trok keudéh hana pakèk lé leumo nyan, geutuka laén, itu hana lagèe ceurita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén idéh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudéh rumoh laén tabloe Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu beuet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi pat na tanoh 1 hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Phon trok. Ci yue tré tiga meunan. Ék trok teungku ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh geubaca doa lé abi meunyoe han trok neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadoh-gadoh bangai. Allah Taala ci neukalon, geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP geujaweueb masalah geutanyoe Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureueng geumeudawa jameun sidroe ureueng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, abut bulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Ék trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureueng meudoa inoe, ék trok geubayeue, ék trok geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab. Allah geupeuleumah teuh bak tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lumbôi HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lumbôi na sajan. Neutelepon u Amerika, iteumeung tuan. Asai beutôi lumbôi sép paket pakai iteumeung, kan jak peugah haba lôn langsong, kan? Ilôn na pernah malam, poh 1 malam, itelepon lé ureueng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggris, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggris paih turi lôn. Awak Aceh di Amerika, poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilôn paih bak galon deungon lôn boh-boh minyeuk telepon. Siap telepon. Peugah dah abang awak Amerika, dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika, Teungku, lôn di Amerika, Teungku. Ureueng Aceh. Ha, umat lôn nyang poh padum kainan poh 1, umat padat leubeh lôn pat pi poh 1, i kamoe poh 1 uroe, Teungku. Rupanya poh 1 malam inoe poh 1 uroe ideh. Kamoe teungoh empat teungoh pusieng-pusieng eungkot, Teungku peugah. Nyan neukalon u Amerika iteumeung. Meunyoe meunan cit neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia, hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina, ho nyang taneuk telepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe tabaca keudeh u Palestina, u Palestina trok doa. Meungon HP trok ata peugah manusia, ka saboh geujaweueb Tuhan. Nyang keudua geupeugah jameun lé gurée-gurée, nyoe bak bahô geutanyoe na malaikat Ratib Akib tukang tuléh geutanyoe, peue nyang tapeulaku singoh geupeuka di akhirat, geupeuleumah. Nyoe pulen, detik pulen, tanggai pulen, nyoe ata kapeubuet. Nya, nur jih malaikat. Teubayang, nyoe teuma, uroe nyoe nyoe. Aci neueu uroe nyoe ngon HP. Teungoh tapajoh bu cret, ipoto cret, ikirém ho laén, ipeuék lam grup. Ha, baik telepon ureueng nyan pat droeneuh Teungku, han keumah lé taseumeungeut. Dan peugah nyoe lôn i Banda, icubo Teungku. Nyoe i Banda lôn, crap ikirém poto, ha, deungon pajoh buah kalét ku. Mupeue meunét, mupeue jeuem, meusoe ureueng ngon taduek, ha, neukalon. Nyang keu nyan geujaweueb lé Allah Taala uroe nyoe. Ata nyang ragu geutanyoe ngon HP mantong ka teujawab. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ha, tapuwoe bak sot bunoe cerita. Meunyoe meunan donya nyang geuboh nan donya nyoe sesuatu nyang hana manfaat u akhirat. Kiban cit tanyoe bék meudonya, cit meudonya tanyoe. Teuma nyang keu peue nyang tapeulaku, udeb geutanyoe nyoe beulagée udeb kapai lam ie. Na tom eu kapai lam ie? Ah, kapai lam laôt Teungku, kapai ateueh ie, peue ie lam kapai? Ci jaweueb dah nyang beutôi. Peue kapai lam ie, peue ie lam kapai? Kapai lam ie. Meunyoe meunan nyang tajaga, ie bék ilôb lam kapai. Meunyoe ie lôb lam kapai, lham kapai. Meunyoe kapai ateueh ie, meu'en ju. Tanyoe lam donya hana peue udeb aju lam donya. Beukaya tanyoe lam donya. Asai donya bék ilôb lam até. Silakan pakai donya, bék-bék ipeugah, mandum ku lagak bacut geusok bajée, meudonya that teungku ya. That beulét donya. Nyang aneh, nyang moto mewah lét donya, awak meukat boh drien binéh meuseujid aneh seumayang, nyang boh drien akhirat meukat. Ya meunan, meu'en laju lam laôt, lam laôt, nikmati geulumbang, meu'en laju bakat, meu'en na bakat, na watée teunang, ateueh ie sagai, jaga sagai ie bék ilôb lam kapai. Tanyoe lam donya meu'en laju lam donya, pakai laju peue nyang geubri lé Allah Taala, tapi ingat, nyan bék ilôb lam até. Nyang abéh gura, itanyoe galom kaya awai lôb donya lam até. Donya awai lôb lam até. Di ulama-ulama neukalon moto mewah-mewah geukeubah inan moto teutrok seumayang-seumayang. Itanyoe agak abang nyan na buet tempel ban bak sagoe meuseujid duek watée azan inan ateueh nyan. Watée keu ateueh kompresor teungeut keudroe. Igob laén lam angén, igob nyan ya ateueh angén ngeumé. Hai ateueh kompresor ka ateueh angén, keudroe. Igob lam angén. Nyang keu kamoe balek. Meunan tanyoe, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak sot, donya nyoe geupeugah lé Allah hina. Tapi nyang aneh, dalam donya nyang hina, na nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue nyang mulia? Na teumpat mulia. Na buleuen mulia, na watée mulia, na uroe mulia, na buku mulia, na bahasa mulia, na makhluk mulia. Puta nyan mandum Teungku, ci neukalon. Teumpat nyang mulia adalah Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeubuet Tuhan geupeudua Ka'bah. Ka'bah teumpat mulia. Ubena manusia lam donya jak bak Ka'bah. Ka'bah nyan geuboh nan Baitullah, rumoh Allah. Ya, rumoh Allah kiban mulia teuma. Meunyoe meunan saboh teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Nyan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Ya, saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia nyoe singkat-singkat ju. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia adalah masjid. Al-Masjidu Baitullah, masjid rumoh Allah. Ya, masjid teumpat mulia. Nyan pih masjid jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Malah beuribée-ribée masjid, na masjid nyang paleng mulia, geupeugah Tuhan. Tah masjid nyang paleng mulia? Nyang peurtama Masjidil Haram. Nyang keujeuet Ka'bah-Ka'bah lam masjid. Nyang keudua Masjid Nabawi Madinah, kubu-kubu Nabi lam masjid. Nyang keulhée masjid nyang paleng mulia adalah Masjidil Aqsa di Palestina. Ya, geutipék bendera lé awak nyan. Empat kana bendera Palestina. Okara, empat lukon lah. Nah, meunyoe tapék bendera Palestina jeuet, nyang gura tapék bendera droe di drop. Lé-lé nak, oh, takot drop ke lé beurah nyan. Oke, maaf, biru kai teubiet bahasa jameun Nabi nah. Ka masjid teumpat nyang paleng mulia. Nyang keujeuet lhée boh masjid nyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestina. Nyan meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi bak lhée boh masjid nyan, nyan han sah peuglah masjid laén. Meunyoe tameukaôi bak masjid laén, hinoe nyang seulaén lhée boh masjid nyan, jeuet peuglah masjid laén. Sidroe ureuëng geumeukaôi, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh aneuëkku, ya Allah, Tuhanku, kuseumayang dua rakaat bak masjid Banda Aceh, plak puléh." Nyan hana payah jak Banda Aceh ri, inoe jeuet seumayang. Mak ék sang geusa masjid cit saboh deurajat. Man pakon lhée boh masjid jih? Nya, Masjidil Haram saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, saban lagée 100.000 rakaat seumayang bak masjid laén. Mana masjid laén, eh? Nya, maka han sah han gleh, eh? Meunyoe neuk seumayang, meunyoe kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, dua rakaat bak Masjidil Haram, ya Allah, meunyoe puléh neumeukaôi. Nyan saboh rakaat lagée 100.000 rakaat. Meunyoe 2.000 rakaat, kon ka 200.000 rakaat, eh? Nyang pahala kan? Ci woe teukeunong jak seumayang teuh 200.000, masjid laén pat neujak, eh? Maté droe-droe neuh han lheueh han glah kaôi. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagée 1.000 rakaat masjid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagée 500 rakaat taseumayang bak masjid nyang keujeuet ipeutheun lheueh Masjidil Aqsa. Rayeuk that pahala sampai Nabi watée Isra dan Mi'raj, ya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Le that cerita nabi-nabi dum nyang menyangkut ngon Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan lhée boh masjid nyang paleng gét. Nyang laén saban derajat masjid. Tapi meuneuteupeu masjid nyang na bak teumpat geutanyoe ngon kanto-kanto leubeh mulia masjid. Meunyoe meunan teumpat nyang paleng mulia masjid ka. Teuh lom teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeumulia teumpat ilée phon Tuhan. Seulaén daripada masjid, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe, rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh ureuëng baca Quran atau rumoh ureuëng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, deungon huköm Islam. Nya rumoh nyan. Teuma jinoe uroe nyoe tajak mita di rumoh nyan pat tamita lom. Nyang keutinggai bak dayah sagai nyang na beuet-beuet Quran. Meunyoe uroe jih kon jameun deungoe nyoe Aceh nyoe jibeudôh cahya lagée haba bunoe, sabab nyan teumpat meucahya. Jibeudôh cahya Aceh nyoe meujeureulah hu keudeh u langét, geukalon lé malaikat. Ha, uroe nyoe cahya nyan ka mulai ileuen saboh-saboh maté, saboh-saboh, saboh-saboh maté, teungku tinggai hu sineuk-neuk teumpat. Pakon? Rumoh ureuëng Aceh hana lé ureuëng baca Quran. Meunyoe jameun rata meuseujid jameun. Lheueh seumayang Maghrib, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Rata meuseujid. Hana titiep seupôt, sigoe minggu sigoe na. Meuthon ka geubaca Yasin. Teungoh geubaca Yasin, plup, maté lampu. Maté lampu, maté, maté keudeh ureueng saré ju mandum, mandum jeuet keu Yasin. Inoe uroe nyoe pane lom. Bak meuseujid hana lé Yasin, i rumoh hana soe baca Yasin. Peulom geutanyoe lom inong yoh watée tabeuet inoe bak abi mantong beuet matan takrib, watée beuet Quran watée nyan na baca-baca Yasin. Lheueh nyan leupah tameukawen pane lom Yasin. Aneuk miet ka lapan boh meu-Yasin hantom taeu lé ladôm. Pajan barô geu-eu Yasin lom, watée meulinggai lakoe geuh. Watée meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyét lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumo, sira pép-pép. Geukheun lom bak manyét lakoe geuh, "Neueu, kupeugah bak droeneuh han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambong. Neupajoh cit. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri. Impat i rumoh ka lheueh kupeugah teuma bu. Neujak cit neujak pajoh boh panah." Lagèe-lagèe nyoe ka hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagèe nyoe peue ka neurasa. Neueu Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Ka geupeusalah geuh lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, lagèe-lagèe, oh, neueu lom. Listrik ukeue lôn bayeue. Honda ka kupeugah bak droeneuh ureueng nyan bèk neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Nyan lagèe nyoe soe bayeue kredit? Lôn. Péng aneuk miet jak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat neuéh-éh keudroe lam kubu. Mangat lam kubu. Ka lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon di sampéng hai. Seungab. Baca Yasin keudeh keu peue ka pép-pép. Ai, kupeudeh keu ilôn, keu nyan ban kupeudeh bak ilôn, ilôn nyan sakét that. Buka. Kiban dak peugah teuma, dak barangkasoe. Ai, keu nyoe, ni barangkasoe meulinggai. Ai, Bang Din, kok trép ka sakét, ka muhu-muhu hana ka meulinggai. Maka ngat nyan meulinggai. Bai, ka baca Yasin ni kan. Mun cok di Yasin keunoe. La ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thon kawén dong Yasin. Ha, keu barô geumat Yasin. Watèe geumat Yasin, sila geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Yasin." Antang ka adik lakoe geuh Yasin. Dudoe meugeusambong teuk. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nyan ka geutôb Yasin nyang geuh lé. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Ya. Ijih meunyoe hana biasa na peuteuak tes. Ya, ya kan? Ya dakwah lôn ipat na ureueng rekam. Nyoe ho ka peuiek bak TikTok. Ah, ureueng komen macam komen. Gadoh peugah lucu, ka peugah nyang nyoe-nyoe, cit ka jak kah keunoe peugah kah. Gadoh pidato meuileumèe, tang ci ka peugah kah keunoe deungoe lôn. Nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe. Hana biasa na peuniak tre nyan. Ureueng azan nyan, ureueng azan. Nan san tadeungoe ureueng azan meulasah ka mangat. Meunyoe hana biasa, na peue tes. Bak jalan jeuet ka tes-tes, cicok mi ka tes. Na nyang azan meunoe ka azan. Lheueh kiban, lheueh tuwoe, lheueh memang lagèe nyan jeuet. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ureueng dang imum, na tadeungoe ureueng dang imum. Hana biasa jak trép. Geujak aju keunan ukeue. Icok mic, ipasang di inoe bak bajèe. Allahu Akbar. Abéh Fatihah ghairil maghdubi alaihim, qul hu ujungnya, Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Deuh sabab mik inoe bak takue. Subhana, sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Beutôi lé ureueng likot. Amin. Angkaya na putak teh. Ka, nyang keujeuet jameun rata meuseujid Yasin lam meuseujid. Na rumoh di sampéng meuseujid rot uneuen, rumoh sisi pageue ngon meuseujid. I rumoh nyan teuh lheueh mugreb langsong laju. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot wie meuseujid blah deh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureueng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid, paih sipageue meuseujid, idza waqa'atil waqi'ah. Ureueng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, aneuk miet beuet, ibat lam rumoh. Jameun nyang manyak-manyak, nyang bibinan manyak-manyak, cah na jak jok bak dayah jameun. Lhèe goe tamat Quran nyan baru jak jok bak dayah. Nyo kan? Ha, jameun. Uroe nyoe cit teuthèt bak mai keu jak jok bak teungku. Pokok jih bahasa gata mai tukang produk teungku, tukang seumeubeuet nyan. Ha, lagèe jak jok bak aneuk bak teungku, geulantoe kheun teungku peubeuet jih nyoe teungoh lôn proses laén. Cit beugabuk teungku. Geulantoe TPA makai keu uroe nyoe keunan TPA keu kan? Ha, nyang sikula TK kan TPA nyan, Taman Pendidikan Al-Quran, cit TK, dia tak keuneuk miyueb beuet ta. Trok bak uroe jih jameun dah seumeubeuet mantong, uroe nyoe kon trok bak rah iek rah ék tu bah. Nyang ubé nyang kheun lagu bunoe nyan. Ya kan? Nyang teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imo lé. Ka takheun iek nungku, ka tapeudeuh di arah iek jih macam. Nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mau reubai sibuleuen lagèe tarupah ngon jok bak bah bui. Peh tagilo tacekak yah-yah baru teubiet péng mau reubai. Nyang tajok péng mau reubai peugah lom bak abu keunoe bak Walid, Walid meudoa sigoe sinyak lôn beujeuet keu abu, abu tek, Abu Nawa. Ma Abu Nawa pih ham teumeu cit mau reubai, Abu Nawa carông ureueng. Akai mau reubai Abu Nawa ku. Reutak roki gurung. Ka. Na deungoe droeneuh mi? Ha, ka. Putan deungoe wong ya. Ka, na, na juga. Jameun, ilikot meuseujid nyan na ureueng seumeubeuet. Alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, gi baré bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk idéh watèe, "Kheun jok, beuet jok, beuet jok!" Yah deungoe pajoh bu, ha, alèh-alèh pajoh bu, teuma pih rukok dah sebab. Yah rukok, deungoe bajèe tanggung tu, duek rukok. "Kheun jok, beuet ka air, mau kutumpam kau yuk." Ikeu lam nyoe, alèh teubaré, anun teubaré, na keu ipa min kabaré, kum in kuntum. Untuk lé apa nyang kuntum, aneuk kau makheun ma kau. Kugom rumoh-rumoh watèe keu. Geulakèe gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, gaya-gaya lapan dua nanti ngak geu. Geukheun bak aneuk laén nong. Ah, Nur. Putai ah, ka eu adoe keu putai keu nyan. Pualeh diberi anu, diberi naik kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Ku ék kèe keunan, kutumpom uyuek meudeh lé. Tapi peue bagaih carông jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lewat nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi beuh, geudhôt lé teungku beuh. Geujak u dayah geudumpang keu ieng. Bèk nyak dada dan nunggu aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk nyak dada. Oh, maya, ya tantang lé bon haji tinggai beureukoh. Padahai teutap peuriksa pungo yah lôn ngon. Ya aneuk na cit jih keu ni yah meusapeue ta. Ureueng jih kon nyang keulieng Abu Tausi. Rumoh Beuladeh Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan keunoe meukawen. I Jawa-Jawa nyan pih teumeubeut teuh teupeu mugreb. Sebab ureueng jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malem, mih sagai han jeuet jak u Aceh, Teungku, jak tinggai Aceh han jeuet, jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya Jawa nyan pih seumeubeuet, itanyoe teumalang alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba keubaré bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di atèe, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di atèe, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di atèe, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di atèe, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Geutanyoe ureueng Aceh alif ipoh ba teubaré ap, ipoh teukeu. Awak Jawa pane ipoh kan basa Jawa jih alif geubok ba matek. Seumeubeuet jameun. Na pakai jeuet ni droe Teungku, ilôn awak Jawa kuseumeubeuet. I gampông Jawa kuseumeubeuet. Baratang. Na jameun watèe kuseumeubeuet, jak ngon gurèe ku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam yah taleb nyang keu nyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa, dong kiban aneuk kheun. Itanyoe basa Aceh mangat takheun lam yah taleb qattu taha mutlaqan abada wa ma tasa aba aslam fi mada zamani Nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkat jan seupanjang masa. Basa Indonesia cit neukheun sigoe. Kiban neukheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari selama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Haba. Basa Indonesia kiban neukheun? Cit neuseumiké juga. Bukon ka han nyambong. Seumeungeup nguap, basa Indonesia menguap. Teuma teutabong makna nguap Nabi tidak pernah hana teudoe kheun. Peurunoe basa Aceh mandum kakheun, kakheun, han kakheun, ka lét ma kheun. Rupanya dudoe jih. Nyang ilôn kan, trok bak Cina na kuseumeubeuet. Awak Cina, Cina teuma Islam, kuseumeubeuet. Inong Cina nyan. Teududoe sampai meukawen keunoe u Pidie meukawen. Ikeudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue tan keunan Beureulieng ah, Beureulieng, Beureulieng beuh. Ha, daerah Grong-Grong keunan, keunan meukawen. Nyan murid lôn saboh, Cina saboh. Ya, ureueng jih mantong gadih, watèe jih dari Medan itamong Islam. Ha, lôn seumeubeuet-seumeubeuet jih. Teududoe meukawen keunan. Roh ko seumeubeuet sagai. Bukai lé. Oh, ka trok nan cerita. Lagèe sidom jaga boh rambut. Kai lé. Oh, ka trok. Nyang meunan jameun rata rumoh na ureueng beuet jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Jameun Aceh nyoe, uroe nyoe pane lom lagèe haba ceurita bunoe. Rumoh uroe nyoe mugreb, TV lam rumoh. I sampéng meulasah hai teupeue peulon TV. Ya Allah, Tuhanku. I sampéng meuseujid, ya azan i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulèe nyoe. Kadang meubulèe tan pui beudôh. Hai dah meutuléh kan setiap malam kamu baik dah betul. Dah bukai lé. Nyang habéh gura i meuseujid, ya dan i sampéng meuseujid, keudè keu meuseujid. Hana peulon-peulon, na TV betong Indomie hana peulon. Empat tamat lé inu TV-TV lang-lang na teumpom. Nyan ban geutanyoe neukalon sombong that ka udeb tanyoe. Nyan keuh nyan nyang meudonya geukheun. Igop ngon moto mewah sigohlom mugreb ka u meuseujid. Ci tanyoe i sampéng meuseujid, sampai ka reuloh meuseujid, hantom tajak meuteumé. Nya, meunyoe meunan teumpat nyang ibeudôh cahya teumbus u langét, padum boh ka? Pertama Ka'bah, keudua meuseujid, keulhèe rumoh nyang na ureueng beuet, nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim, ya. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Hana deungoe. Rumoh nyang na yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Tapi janda terbagi dua. Hana mandum janda na aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuk mantong ubeuet. Nya keu rumoh nyan nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Na saboh teuk janda, gobnyan na aneuk ubeuet i rumoh. Gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Atawa han geutueng lé lakoe. Janda cit, berarti kon aneuk yatim, karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Malaén peue takheun man. Nya, maka rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyang keu rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh lah. Meunyoe meunan donya hina, tapi na teumpat mulia geupeugah Tuhan. Dalam sithon 12 buleuen, rupanya na buleuen sibuleuen geupeumulia Tuhan. Itulah buleuen Ramadan. Alheuh nyan dalam buleuen Ramadan na malam simalam geupeumulia Tuhan. Malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar nyan, malam nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen nyang laén. Tanazzalul malaikatu waruh. Malam nyan treun ubena malaikat, malam Lailatul Qadar. Meunyoe meunan, dalam sibuleuen na malam simalam nyang paleng mulia. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan, yaitu uroe Jumaat. Nyan geupeumulia Tuhan. Ubena tutoe nyang taiteubiet lam babah geutanyoe. Meujuta peue nyang tapeugah. Miliaran su nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Na tutoe sikrek nyang paleng mulia. Na bahasa sikrek nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyang keu nyan nyang paleng mulia. Sidroe ureuëng. Ujeuen mi, ya? Ka? Oh, kan kadang ka ureuëng nyang ka geujak-jak kadang ujeuen. Ka, aci deungoe bèk udeueng. Sidroe ureuëng watée maté geuteumeung kheun la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé tutoe jih, akhé kalam jih, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuruga. Meunyoe meunan ubena tutoe geutanyoe bahasa nyang iteubiet lam babah geutanyoe, nyan keuh sikrek tutoe nyan nyang paleng mulia. Soe meuteumeung kheun la ilaha illallah, bak pintoe syuruga meutuléh la ilaha illallah. Meunan maté geutanyoe ban meukheun la ilaha illallah, meukrum teuhah syuruga. Meunyoe meunan nyan gunci, tapi beuneuteupeu, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam, oh, tuléh bak status. La ilaha illallah mudah lam siuroe-uroe. Bak takheun nyan, bak taduek nyoe, meunyoe takheun ka mudah. Mandum jeuet, hana manyak jeuet. La ilaha illallah. Puah jeuet teuh. Nyan mudah bak takheun. Tapi watée maté jeuet takheun nyan, nyan nyang cerita. Sabab meunoe Teungku, la ilaha illallah nyan watée maté nyan meukaleueng Teungku hanjeuet takheun, na dua macam penyebab. Gara-gara peurtama pajoh ata hareuem, hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Maka Karun watée maté hanjeuet kheun, hanjeuet meuratéb Karun. Ya, Fir'aun hanjeuet kheun ya ata nyan. Ya, hanjeuet meukheun lah. Ya, maka nyoe gara-gara kheun la ilaha illallah nyoe hanjeuet kheun gara-gara pajoh ata hareuem. Makanan hareuem. Penyebab hareuem Teungku ibadat nyang tem khusyuk. Aci neueu tanyoe uroe nyoe na khusyuk bak ibadat? Ibadat tanyoe ci neueu. Itanyoe uroe nyoe hai tem nikmat ibadat. Beunikmat ibadat nyan payah. Ék tan ibadat, hai tem nikmat. Lagée aneuk miet tajok bak dayah, jok bak dayah, teutrok bak dayah Teungku, hai tem nikmat tinggai bak dayah. Nyoe nikmat tinggai bak dayah payah. Meunyoe ka iteumeung mangat nikmat tinggai bak dayah Teungku, tayue woe hai woe. Maka na ureuëng geujak tueng aneuk geuh ka woe, aneuk meutuah lah mak peubuet mak kuwoe, mak peubuet itée. Hana buet sapeue, ka hana buet sapeue keupeue cit kuwoe. Ka woe aneuk geuh that meuploh thon ka, mak peue kuwoe mai gampông nyan, mangat bak dayah. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka mangat bak dayah nyan, siuroe gampông lagée sithon. Ya, meunan. Tapi meunyoe han item nikmat bak dayah teungku, sithon di gampông lagée siuroe. Tiap ipeugah bak mak, geukheun lé mak ka jeuet ka gisa aneuk, ka 2 buleuen keu inoe gampông, ka gisa aneuk 2 buleuen, barô ka lom trok pih, barô sa bang kuwoe mantong. Ya, sang-sang kok treb ka, ya, meunan. Sang-sang bagah that mantong. Ya, tapi meunyoe trok u dayah, ya banyak. Siuroe dayah lagée sithon. Siuroe dayah han ék theun pakon hana nikmat. Contoh meunoe kadang payah that muphom meunan meunoe. Lagée tanyoe seumayang na, lagée tanyoe ibadat. Nyang meunyoe item nikmat ibadat, teungku maken teungoh malam, maken ka jula, maken ka sungue, maken mangat meuratéb. Nyang bak ureuëng abi-abi nyang cin tanyong nyoe talôn peugah keu ureuëng nyan. Bangun meuratéb teungoh malam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maken ka jula mangat laju-laju jih. Ka teungoh. Lagée tanyoe pidato nyang that teuk mangat laju-laju dah pidato. Pakon ka abéh teungoh ureuëng? Ka karu, hana aneuk miet na karu lé? Ya kan? La ilaha illallah. Maken ka jula, nyan ka nikmat ibadat. Man cit trép tanyoe. Cit tanyoe asai ka la ilaha illallah cicok ju bom tabah. Asai ka tamat bom tabah meutuah nyan cit ka teungeut teuh. La ilaha illallah. La, nyang kadang meulimong blaih goe, na goe trok nyan langsong ju gadoh bacut-bacut ju. La ilaha illallah. La. Nyan jeuet theun tima ju, ié jok peunoh dalam. Asai ka keunong bom tabah cit ka teungeut. Aci neu ureuëng nikmat main HP uroe nyoe, ya, droe-droe nyang na HP, nyang main TikTok, ya. Nyan na nyang beungoh uroe hana geuthèe beungoh. Hana geuthèe beungoh. Habéh baterai ka teungoh malam, jak cok-cok, culok bak bintéh, hana cok sambong, culok tu bak bintéh, mat HP meusadeue bintéh meunan. Itu mah, ha, guna, ki, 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 kem gurau. Nah, ni, ka nikmat lak sagoe nyan. Ha, ibadat nyan, nyan meunyoe tayue meuratéb, siat ka teungeut. Nah, ni kala. Rupanya penyebab jih nyang pertama pajoh ata hareuem. Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Fasin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dau. Nyan cara geutueng doa. Pruet geuyue peusoh lé Allah daripada benda hareuem. Peue Nabi Musa pajoh hareuem? Kon. Geupeurunoe tanyoe lé Allah. Ya, artinya bék pajoh ata hareuem, tuboh beugleh daripada dosa. Ya, bék meulabô, bék sôk bajée-bajée cue, bék cok sok dong ateueh silop cue. Ya, meunan beugleh tuboh daripada dosa, pruet bék pajoh ata hareuem. Itanyoe uroe nyoe kon. Teuta-eu na oknum-oknum pejabat pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn neubi beutamong syeuruga kamoe mandum, ya Allah. Nyoe keumeujak umrah lom kali nyoe ban saboh keuluwarga, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Pak, lam pruet nyang peue ta, Pak?" "Yo, lam pruet nyoe bék katanyong, péng masyarakat di dalam." Péng meuseujid pih na roh beu keunoe. Péng dayah ata ibi 300 kukoh keu 30. Ahli nyan péng meulasah na keunoe, péng aneuk yatim na keunoe. Geuseuôt lé malaikat, kutrom meujungkak keu inoe ulangèe. Pruet ubé raya, ata dalam ata gob ata hareuem. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, bék meunan, Teungku, teungku-teungku lawét nyoe pih ubé raya pruet dum." Oh, beda. Beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Di kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai teubela lah teungku ju. Tapi adak beuteungku that pih meunyoe tapajoh ata hareuem, han geutueng doa lé Allah. Han geutueng doa, maka bék pajoh ata hareuem. Han khusyuk ibadat. Lôn peugah saboh ceurita, habéh nyoe tak woe. Sidroe aneuk miet muda jameun, aneuk muda nyan tinggai ngon mai. Mai ka tuha. Ipeugah bak mak, "Mak, nyoe pat nyan. Neupeuidin keu lôn mak kan, lôn keumeuk jak keudeh u glé mak." "Peue buet keu nyan u glé?" "Lôn jak mita guha-guha saboh, lôn keumeuk lôb lam guha." "Peue buet ka lôb lam guha, aneuk meutuwah?" "Lôn keumeuk jak ibadat mak." "Mak ibadat meucéh lam guha ka deh?" "Kon mak, ngat nikmat lôn ibadat bacut, ngat teunang lôn. Dak pasal tanyoe kon keudeh u laweueng lakée jak. Keu na guha tujoh. Keudeh kuat lôb mak, ngat jiôh bak ureuëng bacut. Uroe nyoe meunyoe i gampông teupeungaroh ngon sabu-sabu, peungaroh ngon chip, peungaroh ngon HP. Meunyoe meunan mak keuneuk jak keudeh lam glé, keuneuk jak duek lam guha, keudeh ngat mangat kon ibadat." Geuseuôt lé mai. "Oh, meunyoe ka kapeugah meunan, hom nyan hai. Gét mak beuh, gét. Neupeuidin keu lôn mak, gét." Beudôh aneuk nyan cok beubeureutéh, jameun kon beureutéh geucok kan. Pasoe beureutéh lam umpang, beudôh jak teukeudeh lam glé, jak lôb di lam guha. Rupanya ibadat lam guha, 40 thon lam guha jih. Lam guha 40 thon, meusigoe hana khusyuk ibadat. Hai cit khusyuk. Ureuëng meunyoe hana khusyuk ibadat, sayang teuh. Hai mi. Hana deungoe lé, ya. Puta cit lé ureuëng ka lagée pasar malam. Oh, jeuet. Oh, ciduk beugét. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Allahumma hawailana wala alaina ya Karim, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fastajib du'ana ya Allah, bi barakati hadzal makan ya rabbal alamin. Engkah hana peuduek ju. Hana peulé, insya Allah. Ha, awak Arab, eunteuk ujeuen lam keudè u luwa teubiet. Jak theun ujeuen ikheun barakah, barakah, barakah. Dari keudè u luwa teubiet. Tanyoe dari luwa lam keudè teuh. Ha, nduek ju hana peue-peue. Nyoe meunyoe lagée nyoe lôn jamin han leubat. Meunyoe leubat berarti lagée jih. Rupanya na ureuëng kan hai tem khusyuk ibadat kan meunoe, cineuk. Itanyoe kan mi kan bak dimiyueb até geutanyoe, nyoe dada, dimiyueb dada inoe iduek até, ti miyueb nyoe keunoe. Meunyoe ureuëng inong lakée meu'ah siblah, adak kamoe agam nyan, siblah rakwi kan dimiyueb dik deuh. Imiyueb dik geutanyoe nyoe, hinoe teungku, hinoe na jantong até teuh, hinoe na iblih sidroe teungku. Iblih saboh, iblih nyan nan jih si Khannas. Khannas. Nyang keujeuet watée takheun, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Qul a'udzu birabbin nas." Aku berlindung kepada Tuhan manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Pane taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh si khannas nyang na yub até. Nyoe tukang peuwéh-weueh nyoe. Nyang keujeuet taseumayang nyoe sabe wéh-weueh. Ban tadong seumayang sapeue tan tinggai teuli nyoe ka tapeukosong até ban tadong. Allah, brum, itu ujeuen. Allah. Itu peue kot ija lam uroe? Ija lam uroe. Padahai ka ujeuen, ka ija lam ujeuen, tapi dia mata ija lam uroe. Nyang keujeuet seumayang tanyoe ka ngon seutôt-seutôt barang gadoh. Ka gadoh hana meuho lé, alah ka aku bak seumayang. Allah, anu kunci Honda hana meuho. Allah, alet ma lam kama manoe. Cit ka deuh lam seumayang. Nah, makanya tukang peuwéh-weueh tu. Datang seumayang di meuseujid. Allah. Tu Honda. Meuraba aju lam gantong, lam keh. Na kucok na kunci meunoe. Nah, tukang peuwéh nyoe keuh keuburukan si khannas nyoe. Rupanya nyang keujak hideng khusyuk, ureuëng na geuseumayang geuteukeubri hai tamong-tamong ni. Kok sayang that eu. Allah. Allah. Ai lagée awak tulak meuteumeu lam blang. Ngon tajak tatoh bak rueng, Allah baru tatoh. Hai tem khusyuk. Aneuk muda bunoe 40 thon ka hai tem khusyuk. Rupanya watée hai tem khusyuk ka keuh hai pike lé iwoe jak peugah bak mak ai. Mak. Nyoe pat nyak ka kawoe nyoe mak. Hai mak, ka 40 thon lôn lam guha ku ibadat. Hai tem khusyuk ku lagèe mak, beujeuet mak até ku ragu-ragu wéh-weuh sabé, geuseuôt lé mak, peue meukah lôn pih lagèe nyan. Ikheun lé aneuk, puta na neubi mak keu lôn makanan nyang hareuem kadang. Nyan keuh barô geumoe mai. Alah, aneuk tuan, bèk kapeugah nyan, aneuk tuan, tông kubi ata hareuem keu kah, aneuk tuan, buet ku rot jih, aneuk tuan, kujak u blang, kuak tupah lam blang gob nyoe basa tanyoe inoe. Lam blang inan kuak dèe droe ku, aneuk meutuan, teuh ujeuen-ujeuen arah, teuh uroe jitot lé uroe, aneuk meutuan. Yoh, ndai teubiet sab rag nepot, ilôn bak rueng teubiet. Kumita péng haleue kubi keu kah, aneuk meutuah. Iseuôt lé aneuk, kadang ayah mak, kadang bapak na geubi ata hareuem. Alah, aneuk meutuah, bapak kah saboh profesi ngon lôn. Ilôn teumula gobnyan ceumacah likot. Hana geubi ata hareuem, aneuk meutuah. Man puta cit mak. Aci mak ingat-ingat lé, kadang na neubi ata hareuem keu lôn mak. Geubeudôh mak meugeutumpang tu ulèe. Geutumpang ulèe geuseumiké lé mak. Ban geupike lé mak, oh, pajoh tingat, meugeupèh phat. Alah, ya aneuk meutuah. Ka tingat ku aneuk meutuah, ka tingat. Rupanya mai bagah tingat. Pakon bagah tingat? Na salah sigoe lam udép geuh. Lam udép geuh nyan na sigoe nyang keujeuet bagah tingat. Meunyoe tanyoe lheueh tatumpang ulèe sampoe meugroe-groe teungeut hana tingat. Boh pandai tingat, salah mandum pun taingat man. Payah taingat, tanyoe nyang beutôi padum goe sagai lam udép, laén cit ka salah mandum kan. Rupanya di ureueng inong nyan ban tingat geuh, alah, aneuk meutuah ka tingat. Puta mak, aneuk, lôn jameun aneuk meutuah tukang magun inoe gampông. Inoe gampông nyoe lôn tukang magun, aneuk meutuah jithèe lôn magun, aneuk. Asai na ureueng khanduri nyan rata lôn, yak eu lôn yue magun, aneuk. Rupanya bak saboh uroe bak rumoh jih, aneuk meutuah, lôn yak magun bak ureueng kaya nyan. Teungoh lôn magun-magun geupeu-upah lôn watèe nyan. Teungoh lôn cawoe kuah, lôn cok teuk nyang keunan nyang panyang goe nyang geutumok kuah, puta keu inoe Pidie. Aweuek saban i gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Nyoe aweuek hana payah neupeugah droe ni lôn teupeue. Ka, nya geucok aweuek. Bak lôn cawoe kuah aneuk meutuah. Siap lôn cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa, rupanya teuuet. Nyoe ata bak ujong aweuek, kuah bak ujong aweuek nyan ata gob lôn rasa teuuet lôn, hana lôn lakèe idin bak ureueng po rumoh. Padahai lôn jipeu-upah, seubab lôn jipeu-upah. Nyan ka ata gob nyan. Ah, ka lôn rasa, hana kulakèe idin, ka tuwoe ku aneuk nyang keu nyan sang lam udép ku nyang na tingat ku salah. Meunyoe meunan mak nyang lakèe idin lé keulai. Gèt aneuk meutuah meunyoe ka lagèe nyan. Beudôh mak meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Watèe nyan ka lôn na Honda. Hanyoe kon ceurita jameun that. Pane Honda teuma ngon tapak geujak. Jiôh udeh. Maka pun jak droe-droe nyoe. Ureueng nyoe teungoh geujak, ai droeneuh hon jak. Ini ka ramé-ramé that jak, maka tapeugah. Hana peue. Keunak awak mandum, ah. Mangat tho buah balong lé speaker. Hana peue, insya Allah, ha ujeuen, ha ujeuen. Ya Allah, fastajib doana, ya Allah. Hana peue neuduek jumi, hana peue. Ai, bèk neuwoe, nyan kan, na tika, uyueb tika, hana tamong. Hana peue, bèk peugah rahmat Tuhan. Ya, kang, muka ka keuh keunoe ju keuh. Droeneuh meunan teumikir lé keudeh, lôn teungoh pikir droeneuh. Geubeudôh ureueng inong nyan, oh, keunoe na ureueng inong, ai, pat teubalek. Ah, geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Keudeh bak rumoh ureueng kaya nyan. Geujak tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." Soe nyan? Geuseuôt, "Lôn." Udah lé kamoe pakai. Hana ujeuen lé, ha, ya Allah, ya Tuhanku, ka neuduek laju, abéh dakwah inoe barô ujeuen. Beu nyan, karena seuuem that. Meulông pih ka bunoe ka seuuem ku. Duek ju. Nah, ka duek, duek, duek ju keulai. Alah, ka tadi tapeugah hana wujud. Tapeugah nyan, di kai peugah tanyoe keuramat. Padahai cit nyoe. Bukan. Ka keuh rupanya ka trok bak rumoh ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe lé droeneuh?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn cupo nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk jameun ka na lôn magun." Geukheun lé ureueng po rumoh, "Oh, oh, oh, oh. Tapi nyoe lakèe meu'ah, hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon meunan, kiban cit?" "Meunoe, lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, watèe lôn magun bak droeneuh jameun, watèe lôn cawoe kuah, bak lôn rasa kuah, bak lôn rasa na teuuet lôn bak ujong aweuek kuah droeneuh. 40 thon aneuk ku hana paih ibadat lôn, lôn meucawoe até ku sabé. Nyang keu lôn jak keunoe lôn bak droeneuh lôn jak lakèe idin, neupeuidin kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek." Geukhém ureueng po rumoh, hai mi payah bi oralit. Sakét pruet geuh. Ha, ha, ha. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém?" "Kiban lôn khém hai cupo. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neujak lakèe idin." Watèe kupeukawen aneuk miet nyan di lôn aweuek limong boh hana meuho. Beulangong tanoh lhèe boh hana jitha. Teuteup lungkée hana kutusoe cok neuh. Droeneuh kuah neuh bak ujong aweuek neuh lakèe idin nyak woe keudeh. Ka neupeuidin ka jameun ka kupeuidin meunyoe kuah nyan. Sira neuwoe neupeugah bak ureueng cok aweuek meunyoe jih neupeuisa keulai. That trép ka mantong tinggai keu aweuek pih ureueng nyan. Hai kiban tinggai keu kan. Nyan neukalon. Rupanya beudôh jak woe teuk, nyan eu mi eu. Igok nyan sigoe geurasa kuah bak ujong aweuek gob, rupanya han khusyuk iba. Itanyoe uroe nyoe pane khusyuk-khusyuk. Peue meukuah nyoe, teutrok bak khauri gob. Likot mak. Di ureueng po rumoh cit ka lalée rumoh ke, tanyoe lalée likot mak. Maka hareukat laju tanyoe tangian. Saboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah sakét. Ha, ék geuh kadang sapu, ha, ék geulawé nyoe, ha, ék geupajoh sapeue, ka hana selera kadang ék geupajoh, kaboh ju si kaméng saboh lapék. Nyan eu meunyoe ata jih, ha, ék geuh laén, meunyoe ata cuok ék geuh. Boh iték kaboh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Kaboh ju boh iték nam boh, mihun kaboh, bubu ju kaboh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watée woe kon rak keue lom rak likot dingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat, that trép nyan geutueng tu. Itanyong lé gob, "Ho nyan, kuak woe ilée kuak puwoe nyoe untuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom jak cok ata gob, meutreue paléng. Hai, tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureuëng hinoe, bék salah droeneuh mi, ureuëng i langét, ureuëng i langét. Oh, ureuëng inoe alhamdulillah saban ngon ureuëng i langét. Alamak, udah mau oke, malah. Ini udah nyoe tadi bak khauri gob. Maka hék kau keureuja, ku hék ka keu hék keudeh. Meunyoe peureulée bék hék, bék neujak. Geubalah laén ni singoh teugeujak keu nyan bak dia, beuhék keureuja. Hai teungku kupuwoe bék, oh, teuh neupuwoe neupeugah bak po. Hai, oh, nyoe kupuwoe bu dua aneuk beuh, na aneuk sini woe pak. Kupuwoe boh iték dua boh. Geukheun lé po rumoh, "Alah ya Allah teungku, kon neutamah lom, keupeue bék oh neucok-neucok lom?" Ya, baru tamboi. Nyang meunan tanyoe udeb. Bék tapeubiasa ngon ata gob laju barangkaho. Nyang keujeuet han item khusyuk, nyang keujeuet na ibadat tanyoe cawoe-cawoe ibadat. Na item khusyuk ibadat lawét nyoe. Nyang tameuratéb. Padahai meuratéb nyang beutôi kan cit tanyoe bak Abi keulayi teuk, oh. Nyoe ilôn lôn peugah nyang gasa-gasa mantong nyang haloh teuk tanyoe bak Abi. Teuh tameuratéb, "La ilaha illallah." Bak babah, bak até, "La ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah melainkan Allah. Nyang meunan bak até, tapi na ureueng nyoe, ya. Pane na. Ulang bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah." Mata meusaboh nyan, "La ilaha." Nyang meunyoe teungoh ibeuk idang, "Hai keunoe gohlom na ie, la ilaha, keunoe, keunoe lah." Ha, la, hai kueh keunoe dua boh tiek, la ilaha. Ha, pulang ngon HP lah. La, teungoh meuratéb, oh, teungoh meuratéb, beuh. Ha, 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 ha. Teungku teungoh meuratéb, sampéng teungku. Ha, bèk lah, beuh. Teuk lah meuratéb, angkat telepon. Ha, nah, empoh puam dah tu bak muka. Hai tem khusyuk ibadat. Penyebab pajoh makanan hareuem. Nyang keudua, hanjeuet takheun la ilaha illallah tem até gara-gara meuupat. Galak that meuupat. Uroe jih kon, uroe jih kon tem meuupat dua sagai. Ureueng hana ramé-ramé meuupat jameun. Nyoe dua, dua sagai. Nyoe mi kan? Meunyoe lakée meu'ah, meusti tanyoe inong kan dua tu sagai sira taduek-duek tamita gutée, nyang keudua tu. Ha, Kak Ni likot, Kak Mah theun. Keunoe, hai, Kak Ni keunoe, hai, beubrat tok bak teungoh ulée bacut ni. Kok brat gata. Hai patéh, ka lheueh kumanoe kah, ka lheueh kupakèk sampo nyan, beuklam. Hai patéh, kok gat simalam beungoh teungoh kuni gata that. Pukek ju Kak Ni. Au! Iyo, pap nek geuneuk Kak Mah hai, hai. Aneuk i mirah, i mirah, i mirah. Oh, pap ku, ku. Ya, ku nyang kata. Nampak pingkong utée. Hai, Kak Ni pi ukok jumok, geuyakin 100% lagée ureueng eu komputer keudeh. Kak Mah, bak budi aku, Abu Cik meureumpok. Geupeuduek bak u lam. Nyang keu nyoe geutai that ni. Alah. I Kak Ni dudoe teungoh nyan watée ka hana meureumpok lé, nyang keu barô geutamah masalah i Kak Ni. Nan neujak beuet meunurot Kak Mah barô. Hana kujak, sinyak kusakét. Tuuem. Hai patéh-patéh, ka ku bi ôn panjong hai patéh. Meunyo hai patéh i, meunyo hai patéh ôn, neujok bak-bak itu ka. Hai patéh, oh, unggul rundung ka kujok. Baroesa ulona, kan kulamah ulona nyan ni kan. Hai patéh, ka kuboh bak badan, tuuem. Hiat itu, nyan i, tuuem lom. Alah kiban. Nan jak bak beuet. Ikah na kajak. Ilong na. Umang kok hayeue baroe neuh Kak Mah neuh. Kota. Inong Pak Geuchik. Ka inong Pak Geuchik telepon. Inong Pak Geuchik tiat-at, dia peugah haba meunoe jaroe. Ah. Kana taloe jaroe, hai lawét nyoe. Kam tamah taloe jaroe, nyang keujeuet meunoe jaroe tapi. Usok lé Kak Mah. Nyang desa. Nyang keudua gata kan? Nyang keumeupat dua gata kan? Nyoe lom lam neuraka dua gata kan? Hana peugah-peugah gob. Jameun uroe nyoe meujamaah, ureueng meupat. Meujamaah deuh. Bahkan meupat keu lé sidroe bak Facebook meupat. Cok tuléh bak Facebook, muet laju péng desa. Keu soe geukheun? Keu Geuchik. Ha, na ngon 5.000 droe, bak 5.000 droe jiteupeue lé ureueng. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok, peuék bak media. Mandum ureueng jiteupeue. Nyan meupat uroe nyoe, meupat jamaah. Nyang keu meupat nyan, watée maté han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Beudôh Teungku Imum peuratéb. Kau jin lom. Neuduek ju keudeh, ha, na meuho, gadoh duek-duek dong, duek-duek dong nyang bulut, kan bulut ni cit. Neuwoe tu di kantor tiga. Droeneuh toe, na ilong iho ku jauh ku, ada meusangkira toe dong dong kuat thon bah bulut ku keudeh. Mah na göt tu sama-sama bulut, ikeu lé gob nyoe dakwah beuklam tungku-tungku bulut, awak deungoe bulut. Buka BO tu, ya BO tu. Rupanya diri yang berbahagia, beudang keu imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Watée keuneuk maté, babah teuhah. Teusut lidah, jibiet su lam babah. Ah. Geusok deungon imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu nyang mata dasar. Ah. Geusok deungon imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe, teudeh maté meuhan." Ilong na unda gok pakai ok. Geupeukreueh lidah lé Allah. Hai. Iblih, na deungoe lé mantong. Iblih watée geupeutreun keunoe u donya, phon geupeutreun lé Allah keunoe Iblih u donya. Watée lé jirayu Nabi Adam. Iblih geupeutreun u donya, nan tuho phon ijak Iblih? Na? Hana deungoe lé, ya. Iblih meunan geupeutreun keunoe u donya, phon that Iblih ijak u laôt. Ha, u laôt ijak Iblih. Nyoe cit deungoe beugöt bèk ôk untang nyoe. Bèk enteuk na lakon tukang jak u laôt, ban geuwoe laôt kan teunyoe, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah bak eungkôt lam laôt, "Hai eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam nyoe ka pulan ka pulen," jak upat lé Iblih keu eungkôt, jak peugah bak eungkôt. Bai deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh peugah bak eungkôt jéh, meusambong-sambong teuk. Ban saboh laôt ju peugah keu Nabi Adam, geuthat bagah eungkôt, eungkôt bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Ban neukalon lé Allah Taala ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam, geucok eungkôt lé Allah, geutarek di lidah. Ya, neukalon, maka eungkôt hana lidah. Binatang nyang hana lidah eungkôt. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana, pakon hana lidah, geutarek lidah Tuhan gara-gara peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan neukalon geutarek lidah, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Han patéh singoh teuiék mugée eungkôt, neutanyong bak mugée eungkôt, "Mugée, na eungkôt saboh?" "Na, nyang na lidah." Seuôt lé mugée, "Pat eungkôt neucok lidah droeneuh neusut." "Meuhana kusut lidah lôn." Nyan, maka eungkôt geucabot lidah. Nyang keujeuet ureuëng galak mupat, eungkôt jiupat Nabi Adam, geusut lidah Tuhan. Ureuëng nyang galak mupat, watée maté geupeukreueh, di akhirat geucabot lidah. Meunyoe meunan tapuwoe bak sot bunoe, dalam donya nyang hina, Allah geupeumulia Ka'bah. Nyoe meuulang-ulang dakwah Meulayu. Nyang keudua, meuseujid. Maka pun ulang-ulang sabe teungku ngat gata ingat. Nyang keulhée bunoe rumoh nyang na ureuëng baca Quran. Nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim. Alheuh nyan dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen nyang mulia buleuen Ramadhan. Dalam buleuen nyan na simalam-simalam, itu malam Lailatul Qadar. Alheuh nyan na buku nyang paleng mulia lam donya nyoe, meujuta buku, saboh buku nyang paleng mulia, Al-Qur'an. Bahasa nyang paleng gét adalah la ilaha illallah. Manusia nyang paleng mulia dalam donya nyan keuh Nabi Muhammad. Nyan manusia paleng mulia Nabi Muhammad. Alheuh nyan umat nyang paleng mulia, teumasok umat Muhammad. Hana umat laén lam donya nyoe nyang paleng mulia. Keuleubihan umat Muhammad. Cit nyoe lôn peugah keuleubihan umat Muhammad. Ilée cit tapeugah meunyoe teumpat tapeugah keuleubihan Nabi Muhammad. BO tu. Ha, na meukarat neuh. Ha, kan meunyoe meukarat lôn baca doa ju. Kan kadang keu meukarat ureuëng jak woe tabaca doa keu gobnyan ilée, tanyoe untuk dudoe. Dua goe doa dakwah Meulayu. Ha, kan doa keu ureuëng meukarat woe kan. Alah peue jih, ngon lôn mangat, jih lakée-lakée kureueng. Ilôn dakwah na meucerita, oh peureulée bak awai piôh jeuet. Lagée geupeugah Abi bunoe poh 5 geuyue piôh. Meunyoe poh 5 deh piôh dakwah. Payah tapeudong ambulan nyang tampéng. Bukai lé. Mieu, lôn peugah keu cerita keuleubihan geutanyoe umat Muhammad. Ci neu keuleubihan tanyoe umat Muhammad peugah lé Allah. Jumlah seudeukah, ilôn lôn pike yue treun. Nyoe jumlah seudeukah 903.500 rupiah. 500 soe po péng? Nyoe lagoe lé péng 500, keupeue ijok? Na reuncana kirém u Palestina 500 rupiah. Buka. Aci lôn peugah BO tu. Allah geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh tanyoe. Peue keuleubehan tanyoe? Ci neueu nyoe keuleubehan tanyoe lé tapeugah cara gasa mantong malam nyoe. Ka. Geutanyoe nyoe geupeugah lé Allah nyang peurtama jeuet keu umat, umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat nyang akhé, peue leubeh tanyoe nyang akhé? Rupanya Allah Taala Teungku geupeuleubeh, itanyoe tapike ata awai leubeh. Rupanya teuleubeh bak akhé. Maka kan bak akhé dak tapeugah acara kan, eunteuk akhé kan doa kan? Doa bak akhé, leubeh mulia bak akhé. Abdul Wahid nyang malam nyoe nyang dakwah nyoe, na lam Quran ku? Abdul Wahid na meutuléh lam Quran? Na. Pat meutuléh? Bak awai Quran ka na. Bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Ka lôn rumpok lé kan? Ka, uroe nyoe na pendakwah lom nyang leubeh hebat lom nyang ka mendunia. Soe? Abdus Somad. Abdus Somad na lam Quran? Na. Pat? Bak akhé. "Qul huwallahu ahad, Allahus Somad." Ini Abdus Somad bak ujong. Boh soe leubeh, Abdul Wahid ngon Abdus Somad? Leubeh Abdus Somad. Seubab jih akhé. Nyang keujeuet geupeuleubeh rupanya bak akhé. Nyang keujeuet neueu dak dakwah Abdus Somad, nyoe meunyoe Abdus Somad ka ipiôh nyoe cit ka bunoe, ka iroh kula ujeuen mantong dakwah. Abdus Somad pane ka sijeuem kan, teudeungoe jeuem 45 menit, curung maju baca doa, beuda ya woe ju Abdus Somad. Hi, puwoe bak hotel keu di Banda Aceh ya pui. Iroh ku malam nyoe siap kupiôh poh 3 malam. Lheueh nyan geukeulabi tak inoe bak balai ramé-ramé. Gurée. Ndak meudeh keu bak hotel di Peutabah. Nyoe éh bak balai ka jameun ikei. Muphom kujak beuet ka bak balai keu. Lam balai angén lom deungoe ku. Nyan. Meunyoe meunan geupeuleubeh bak akhé Tuhan. Meunyoe meunan geupeugah teu umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Keupeue geupeugah tanyoe akhé? Peue keuleubehan bak akhé? Rupanya meunyoe tanyoe bak awai, ci neudeungoe umat nabi laén. Na nabi, Nabi Adam. Kah tadeungoe umat Nabi Adam kan? Hana Adam. Alheuh nyan Idris, na umat Nabi Idris? Hana Adam, Idris. Noh, Nabi Noh. Nabi Noh kan na umat geuh kan? Nyang lam lam ie kan? Nabi Noh. Meunyoe meunan Nabi Noh. Dari Nabi Noh nyan keu uroe nyoe sampai uroe nyoe padum juta thon ka? Hana pun teukang kalkulator jibiak tham. Engka meujuta thon geutanyoe ngon umat Nabi Noh. Tatanyong ti tanyoe, ho ka umat Nabi Noh nyan? Ho umat Nabi Noh nyan? Umat Nabi Noh ka abéh meuninggai. Meunyoe ka abéh meuninggai, awaknyan ka teuntée lam kubu. Meujuta thon awaknyan ka lam kubu. Man meunyoe lam kubu nyan, meunyoe mangat ka jeuet, meunyoe susah. Meusti teukeudeh lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana tu'oh-tu'oh geupoh, bum, lé geupoh. Ci neukali jeuet, meunyoe meusti tapeugah ka 5 juta thon mantong. 5 juta thon ka keunong poh awaknyan. Ka geupoh-poh umat Nabi Noh, bum, lé ka 5 juta thon. Makin teubiet su umat Nabi Noh, geukheun lé umat Nabi Noh, "Hai malaikat, pajan lé neupiôh neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampai kiamat. Kiamat barô kupiôh." Man geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat lé, awak gampông nyoe, peue tara gampông, eh? Awak Blang Sukon kalau habéh maté. Awak Blang Sukon kalau habéh maté." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Peue urusan kamoe ngon ureuëng Blang Sukon?" Geujaweueb lé malaikat, "Awak Blang Sukon umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya." Meunyoe meunan umat Nabi Noh that jra ka keunong poh. Itu nyang meunan khem-khem keudroe teuh. Nya, pakon leubeh tanyoe, tanyoe akhé. Geuseuôt lé sidroe ureuëng ban tajak na kuburan, nyoe kuburan jameun Teungku, dub na jameun. Hai 50 thon ka Teungku, 50, 100 thon, 100 thon, i gob 5 juta thon ka ipai. Nyan geupeugét tanyoe bak akhé, rupanya bék treb that lam kubu. Nyan geupeugét umat Muhammad, keuleubehan umat Muhammad geupeugét umat nyang akhé bék treb lam kubu. Itu yang pertama. Yang kedua, óh lheueh geupeugét tanyoe umat nyang akhé zameun, umu geupeupaneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi Muhammad 63 thon, leubeh 4 uroe umu Nabi. 63 umu Nabi. Nyang keujeuet tanyoe Teungku lagèe haba ceurita bunoe, doa panyang umu na, tapi umu han panyang. Nyan doa na pre-pre, panyang umu, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah, phon meurubah, innalillah. Rupanya han geupeupanyang umu, pakon han geupeupanyang umu lé Allah? Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Panyang maksiet. Boh meusti geubi umu droeneuh 200 thon, ék neuseumayang 200 thon. Peue nyang umu paneuk dum tinggai seumayang? Meusti tapeugah umu tu dua geubi umu lagèe umat Nabi Adam ju 1000 thon, 1000 thon umu tanyoe. Geubi umu 1000 thon. Seumayang paleng teuga taseumayang 200 thon, man 700 thon dosa? Atau 800 thon dosa? 800 thon dosa kan cukôp trép dalam neuraka ku. Cukôp trép ju lam neuraka. Itanyoe karena umu paneuk na diskon lom. Nya, nya, itu bukti. Umu paneuk na diskon. Umat Muhammad na, pat diskon umu. Ureueng agam barô wajéb seumayang, barô geukira balek umu 15 thon, ya. Umu 15 thon. Meunyoe na umu 20, teupluek meuninggai, kan koh 15. 5 thon takai masalah. Saboh KTP meumasalah ngon Tuhan. Ngon saboh KTP nyan takai. Malah 5 thon nyan na seumayang, na keudeh keunoe, na tinggai-tinggai. Nyang keu nyan geutot lam neuraka, kini nyan geutot lam neuraka. Alheuh nyan meunoe, siuroe di akhirat, siuroe ideh, 1000 thon di donya, 1000 thon. Ban meunyoe 5 thon takai umu tanyoe, maka hana trok meusikhan uroe, sikhan uroe 500 thon, hana trok meusikhan uroe geutot lam neuraka. Maka 2-2 minèt teupo teumeurumpok lam apui takai. Ci Teungku pike-pike sigoe nyan, nyoe ta lôn peugah. Nyang keu sagai nyan siap geutot lam neuraka, geukheun jih malaikat laén, ka jeuet rueng awak droe nyan, awak peue kheun, awak blang sukon, rueng, rueng ju, rueng ju. Rueng ju keudeh. Pakon, umat Muhammad, ya, bèk trép that ka teut. Tapi ci neubayang teuk nyoe umu 1000 thon, 700 thon tatinggai seumayang, teuh geutot lam neuraka, geunonton ni malaikat ramé-ramé. Kheun malaikat 100, "Kangoh, ba beuinan ni keudeh." Bèk ka rueng-rueng ilèe, barô 100 thon, 800, 700 thon teuk bah inan. Kok trép ngku? Nyan geupeugah. Rupanya trok bak paneuk umu na hikmah, buet Tuhan. Han panyang umu, meunyoe keu panyang umu, sangkira panyang umu. Sungguh manusia nyang pertama panyang umu nyang keu Nabi Muhammad ngku. Nabi Muhammad jeuet lakèe bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn umu panyang, bèk maté-maté, ya Allah." Hana maté-maté Nabi. Nyan kan. Meunyoe meunan tanyoe geupeupaneuk umu lé Allah na diskon. Ureueng agam umu 15 thon barô wajéb seumayang. Droeneuh ureueng inong umu padum thon? 9 thon. Meunyoe meuhé ngon hé, meunyoe hana nyan ka keu 9 thon. 9 thon ka wajéb seumayang. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon bagaih kamoe inong Teungku ngon ureueng agam seumayang? Kamoe umu 9 thon ka mulai seumayang. Ureueng agam barô umu 15 keudeh barô seumayang. Peue jeuet bagaih kamoe inong?" Droeneuh bagaih mulai kareuna le piôh. Bagaih mulai sabab le piôh-piôh. Hai kiban cara piôh Teungku, ka meuhalangan, ka meuhé piôh. Meulahirkan aneuk miet piôh lé. Alheuh nyan, ka lheueh nyan siat ukeue, buleuen ukeue ka lheueh meuhalangan lom. Nyang model 3 uroe, 3 uroe pré seumayang. Nyang model 7 uroe, 7 uroe. Meunyoe keunoe 15 uroe, ma 15 uroe pré seumayang, pipie rukok uroe keuh. Le piôh, mak kamoe agam peujeuet teulat mulai, sebab lheueh mulai hana piôh-piôh. Itanyoe hana piôh-piôh seumayang, ci peugah sigoe tang teuh piôh seumayang nyoe. Hana, geupeugah nyoe halangan, ku halangan peue droeneuh? Hana halangan nyoe. Ha, ka meudara tadi ku ikat pecat nyoe. Hana cerita ureueng agam beupré seumayang. Muprang, muprang wajéb seumayang. Muprang wajéb seumayang. Meunyoe mungken jamaah, jamaah sineuk geuh awak Palestina. Oh, hana mungken jamaah sira cungke balek trok seumayang. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Walau seudaging peperangan geupeugah lam kitab, teungoh beukeucamuk that troh watée seumayang, sampai geupeugah kaifa amkana, kiban nyang mungken ju. Mungken Allahu Akbar sira plueng, Allahu Akbar. Nyoe teuma rukuk, rukuk. Meunyoe teungoh muprang that, bék rukuk that, sujud ju keudeh. Teungoh tarukuk, timbak lam punggong. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Oh sakét, han ék dong, duek. Han ék duek. Han ék, sampai berbaring. Ha kan? Klep-klep mata. Oh, han ék klep-klep mata rukuk. Ah, maté nyan baru piôh. Kecuali Teungku badan sehat, na cara beutinggai seumayang. Kiban cara pungo. Ureueng pungo hana wajéb seumayang. Mai blang tukon ramé gah hana seumayang ku, nyang kon pungo teungoh pungo-pungo droe. Wajéb siat. Ha, taklok cit huköm Tuhan. Meunyoe meunan teungku nya keulebihan umat Muhammad, rupanya bak na diskon. Ya, umu 25, koh 15 kamoe agam. Droeneuh ureueng inong koh 9 thon. Ya, meunan. Jadi na pre-pre nyang keu ngon koh-koh nyan, ureueng inong teuk ngon melahirkan lom. Gara-gara melahirkan cikoh cit kan? Ha, maka teugeuboh kiparat bak ureueng inong kon na lom kan, tulak lom kan. Umu koh-koh gara nyan lom. Meunyoe meunan umat Muhammad lheueh umu paneuk na diskon bak Allah. Alheuh nyan peue lom keulebihan umat Muhammad. Lheueh geupeugah umat akhé zaman umu paneuk. Alheuh nyan nyang luar biasa bak umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Gasien lom. Lagèe haba ceurita bunoe, han geupeukaya Tuhan, doa kaya na tapi han geupeukaya. Maka peue geupeugasien? Nabi teugasien. Nabi Muhammad ci doa gasien sabe geuhafai teungku. Nyoe keu doa nyoe nyang hana soe jeuet kheun. Geujeuet kheun di teungku imum hana soe kheun amin meunyoe jiteupeue. Doa gasien. Nabi Muhammad sangkira geulakèe beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Sebab pernah neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Dak meukan karena gata Muhammad, han kupeugah sapeue kheun Tuhan. Sapeue han kupeugah gara-gara gata Muhammad. Lôn peugah donya nyoe Muhammad keu gata Muhammad. Keu gata, watèe geukheun keu gata Nabi Muhammad meutikui geu, meutikui geumo Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad, peue hana seunang teuh?" Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Meunyoe donya neupeugét kareuna lôn, ya Allah, lôn kareuna soe neupeugét, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Gata kareuna lôn." Nyang keu nyan barô seunang até Nabi. "Lôn peugét donya kareuna gata, lôn peugét gata kareuna lôn." Nyan barô seunang até Nabi. Sangkira geulakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, ilôn umu beupanyang bèk meulinggai-meulinggai." Hana meulinggai Nabi Muhammad. Ai trok bak meuninggai geujak lakèe idin malaikat geujak cok nyawöng. Na peugah ka ceurita? Ai nyoe phon barô kujak keunoe panyang kupeugah. Ilôn cit nyoe phon barô kujak, sang tapi na kujak jameun keunoe, ka tuwoe ku. Lôn jak uroe jih na krueng, payah lôb lam krueng moto-moto. Lhèe pat. Hana kutupat lé, keunan na, bak tutu nyan. Oh, meulhèe keudeh hana kutupat lé. Peugah awak nyan panyang kayèe-kayèe panyang hana kutupat. Geuthat seudeh ka jameun uroe jih. Bukai lé, ci deungö lé. Nyang lôn keumeung peugah, watèe keuneuk wafeuet Nabi Muhammad, geujak malaikat maut. Ban geujak malaikat maut, "Assalamu'alaika ya Muhammad." "Wa'alaikassalam." Nabi neukalon ateueh malaikat maut. Watèe geukalon ateueh malaikat maut, Nabi meugram-gram bulèe geuh. Sang-sang tuleueng-tuleueng nyoe meukhan-khan putôh. Nyan dub Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut, dub nan. Meunyoe tanyoe, meusi tanyoe deuh ta-eu malaikat maut, hana payah geucok nyawöng ku, geukhém mantong maté keudroe teuh. Malaikat maut geukhém mantong maté teuh. Nyang ta-eu hi mantong. Rupanya watèe sya geu-eu lé Nabi, geutanyong lé Nabi, "Soe lé droeneuh meunyoe basa tanyoe?" "Entée lôn eu droeneuh sang-sang meutat-tat lôn. Meuhi keuneuk leuroh bulèe lôn, leumoh lôn, urat-urat lôn sang-sang keundo mandum. Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat, "Ana malakul maut. Lôn Muhammad nyang peupisah aneuk ngon ma. Lôn Muhammad nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Lôn Muhammad nyang peuteubiet ureueng lam rumoh mewah keudeh lam seupôt. Lôn nyang peuteubiet ureueng lam peungeuh lam seupôt, Muhammad." Oh, mateudong Nabi. "Malaikat maut?" "Ya." Geutanyong lé Nabi bak malaikat maut, "Peue na pakat malaikat maut tajak bak lôn?" Geuseuôt lé malaikat maut, "Nyang peurtama lôn jak ba saleuem Allah keu gata Muhammad. Nyang keudua, lôn jak cok nyawöng gata. Meunyoe na idin bak gata, meunyoe na idin, meunyoe hana idin, lôn lakèe idin lôn jak woe." Na keujadian manusia lagèe nyan? Hana. Meusi geuseuôt Nabi Muhammad, "Malaikat hana idin, jak woe keudeh." Meubruh geuwoe malaikat maut. Tapi geulakèe idin. Geujaweueb Nabi, "Meunyoe amanah Allah, silakan." Nyan, Nabi Muhammad. Boh meusi geujak bak geutanyoe geujak lakèe idin. Eh, tabi idin. Eh, tabi idin. Hana soe bi idin nyang keujak hana geulakèe idin. Malaikat maut. Boh meusi meunoe contoh, nyoe geujak lakèe idin beuh. Meusi malaikat nyoe contoh. Beudôh malaikat maut ban beungoh geujak bak rumoh sikula SD. Man aneuk miet peue geucok nyawöng ilée hinoe bak tanyoe kan? Meugeujak teubak ibu SD. "Assalamualaikum, Bu SD." Ban geu-eu lé Bu SD. "Waalaikumsalam, soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue tan na pakat?" "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" Pasti geuseuôt lé ibu SD. "Hana idin malaikat maut." "Hai malaikat maut, bèk neucok lôn ilée, neueu keu lôn teungoh kupeurunoe aneuk miet nyoe, cukôp hék lôn, lôn peurunoe aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, lôn peugah bak droeneuh." Ka jak curhat bak malaikat maut. "Cukôp hék lôn malaikat maut, aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, neueu lé tapeurunoe awak nyoe satu tambah satu iseuôt minggu." Geuseuôt lé malaikat maut, ka hék pèk-pèk ibu nyan geutanyong, "Boh ka meunyoe hana idin bak droeneuh, ho lôn jak lôn?" Geuseuôt lé ibu SD, "Bak SMP lah neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." Igoe nyan pih lagèe nyan. Teududoe hana idin malaikat maut. "Ma ho lôn jak lôn?" "Kamoe nyoe barô phon malaikat maut. Nyoe teungoh lôn peurunoe bak awak nyoe fisika, kimia. Nyoe teungoh peurunoe kimia. Neu bantu Israel." "Nyang bantu Israel, bantu Palestina neu. Peugah bom kimia." "Ma meunyoe hana idin bak droeneuh, Bu SMP, ho lôn jak?" Geuseuôt lé Bu SMP, "Bak SMA neujak." Ayo jak bak SMA. Di awak SMA bak awak kuliah yue jak. Di awak kuliah bak dosen yue jak. Di dosen-dosen nyang geupeugah nyoe kamoe nyoe teungoh meungajar. "Ma hana sayang neuh keu kamoe malaikat maut?" Geuseuôt malaikat maut, "Mandum lôn sayang." "Engkau meunyoe hana sayang bèk neucok." "Man ho lôn jak lôn?" kheun malaikat maut. Geuseuôt lé awak dosen, "Ya, bak balèe beuet lah neujak." Keu that geulet ma bak balèe beuet yue jak. Beudôh malaikat maut ka jak bak balèe beuet. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, Teungku. Lôn jak keunoe ka mulai beungoh lôn. Mulai SD sampai trok bak awak kuliah lôn jak, lôn jak cok nyawöng. Rupanya hasil keuputusan rapat awaknyan itunyok keu droeneuh, Teungku." Geuseuôt Teungku nyan, awaknyan memang kurang ajar mandum. Keuneuk aneuk miet teungoh seumeubeuet lôn yue cok nyawöng. Trok até. Geuseuôt malaikat maut, "Nyoe ma meunyoe hanjeuet bak droeneuh, ho cit lôn jak?" "Ya, bak dayah jih lah neujak." Teungku nyan ka sakét geuh. Sakét geuh teungku nyan. Ka aléh asam urat geuh, aléh kolesterol. Pokok jih na that deuh lé geuh, keu nyan jeuet nak cok. Beudôh malaikat maut geujak bak teungku nyang teungoh sakét nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut. Amanah ureueng-ureueng nyoe mandum ka habéh lôn jak tanyong-tanyong bak droeneuh yue jak. Lôn jak cok nyawöng droeneuh, peugah lé awaknyan droeneuh ka sakét-sakét, Teungku." Geubeudôh ju teungku nyan ka puléh geuh. Uroe nyan sakét, uroe nyan pan nyan. Nyoe kan lôn jieb ubat herba. Puléh geuh. Malaikat maut jak u rumoh han puléh lé. "Ma ho lôn jak, Teungku?" "Keudeh bak Abu jih." Ya Abu jih pih lagèe nyan. Ya kan? Meunyoe meunan sampai meusidroe manusia hantom geucok nyan, nyang keujeuet malaikat maut, teuh bak geutanyoe hana geulakèe idin, pakon hana geulakèe, hana soe bri. Ya, jawaban. Tapi bak Nabi Muhammad geulakèe, geubi lom nyan nyang hireuen teuh lom. Geukheun Nabi Muhammad, "Cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah." Nyang inan meubrok-brok ie mata malaikat maut. "Bak cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah." Dak meutan kira geukheun, malaikat teubiet inoe lam rumoh lôn. Tilok-tilok tinggai geuh malaikat maut. Hai Nabi Muhammad geuh meunan, malaikat maut keu bak nur Nabi cit jih kan. Ha, tak meuhan malaikat maut hana geupeugah Tuhan karena meunyoe kon Nabi Muhammad. Tapi hebat that Nabi nyoe. Nyang keujeuet keulebihan umat Muhammad, dan peugah bunoe geupeugasien. Keupeue peugasien? Nabi nyoe geulakèe peugasien. I Nabi tanyoe bak babah bunoe, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Ya, nyan doa Nabi. "Allahumma ahyini," neupeuudép lôn ya Allah beugasien, "wa amitni," neupeumaté lôn ya Allah miskinan beugasien, "wahsyurni yaumal qiyamah masakin," neupeusapat lôn bak uroe kiamat sajan ureueng gasien-gasien. Nyan doa Nabi. Man doa nyan meusi tateupeue makna nyang geubaca Teungku Imum neutem kheun amin. Meuseujid, Teungku Imum nyan doa sabe, "Allahumma ahyina miskinan." Neupeuudeb kamoe, ya Allah, beugasien. Imat aneuk muda itarek ju likot. Teungku Imum, idroeneuh bèk nyan, kon doa. Meunyoe neuék neuduek imum, neuduek, meuhana neutreun di. I kamoe malam-malam mita péng, droeneuh beugasien neulakèe, beukaya neulakèe, Teungku Imum tumbok halak keubiak neuh. Ya kan? Ya, Nabi tanyoe beugasien. Nyang keujeuet watèe meuninggai Nabi gasien that mi, oh, Nabi tanyoe dub na gasien. Rumoh Nabi ci deungoe lé. Manusia paleng geusayang lé Tuhan, tapi rumoh, watèe ibleuet uroe tumbôh cahya mata uroe ilôb lam bintéh. Su'um geudum-geudum lam rumoh. Neu rumoh Nabi tanyoe. Watèe leupie, musém leupie di Madinah, na ureueng jak haji ka lam kawan nyoe? Na nyang jak umrah? Na ureueng watèe leupie Madinah? Leupie di Madinah, bibi beukah, beukah bibi. Teutrok keudeh leupie that nyoe bibi beukah. Maka teutrok keudeh Madinah, nyoe watèe musém leupie nunggu, ureueng inong pakèk lip, kamoe-kamoe agam pakèk lip. Kamoe agam ba cit lip nyan, barokah entah laba lip nyoe. Lip gloss nyang boh, man bicah bibi, nyang tumèt, tumèt beukah nunggu, nyang ba leupie, watèe leupie. Ci neubayang uroe nyoe, itanyoe sigohlom tajak bajèe teubai ka tasiapkan. Ci Nabi geutanyoe mi-e ngon siôn ija geuéh malam. Geutarek ulèe, deuh gaki, geutarek gaki, deuh ulèe, payah geukueng geuéh malam. Nabi tanyoe. Siti Fatimah watèe meuninggai mi-e, Siti Fatimah watèe meuninggai mi-e, bajèe, nyang bajèe Siti Fatimah 18 boh pat teumpat meutempè mi-e. Hana aneuk raja lagèe nyan. Aneuk geuchik lam gampông hana nyang meutempè sampoe 18 boh tempè. Keucuali ureueng agam uroe nyoe nyang model sôk ilu li meutempè-tempè, lagèe ata ikab lé asèe. Nyata teupeugah-peugah. Tapi neukalon aneuk Nabi, bajèe Nabi, udép Nabi. Watèe geutanyong, watèe geubeudôh beungoh geutanyong bak peurumoh geuh peue na jeuet tapajoh Aisyah. Geuseuôt lé Aisyah, na sapeue na, ya Rasulullah. Watèe tajak u dapu, ya Rasulullah, meunyoe tapeudeb apui hu keudroe, hana tateupeue peuduek. Meunyoe tapeuduek ie ka keu ie tok, hana tateupeue peugah, hana meusaka. Nyan ban Nabi tanyoe mi-e. Itanyoe uroe nyoe leubeh barang i rumoh payah taboh kadang-kadang. Dan nyang teumeung brok keudroe ruti na beh tajok keu manok. Droeneuh neukhem lôn klik. Ingat keu Nabi teuh. Nyan ban Nabi tanyoe. Padahai meunyoe geulakèe bak Allah, ya, banyak ata-ata lam syeuruga itu. Ya, meunyoe meunan Nabi geutanyoe geupeugasien. Keupeue geupeugasien? Hikmah geutanyoe umat Muhammad geupeugasien, bèk lé peue geutanyong di akhirat. Nyang le geuteumanyong keu ureueng kaya di akhirat, kon hanjeuet kaya lagèe haba bunoe, kan? Ha, tapi bak ureueng kaya le peue geutanyong nyoe hana tu'oh pakèk. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang peurtama geupeuriksa di akhirat seumayang. Geutanyong lé nyang peurtama, sab, kafé peue Islam? Islam. Lheueh geupeuriksa peue ta Islam, geutanyoe abéh geupeuriksa na meuiman, geutanyoe rukon iman macam dum, geutanyoe seumayang, geutanyoe na seumayang. Geuseuôt lé ureueng kaya-kaya, na, na, na. Pih le tinggai. Geutanyong lé malaikat, peue jeuet le tinggai? Sibok. Peue jeuet sibok? Peue han sibok? Moto beko idéh lam blang, idéh lam glé tinggai keureuja, kuat saweue lé beko. Teukuék keudéh ka tinggai seumayang. Alheuh nyan na nyang keureuja bak jalan, teukujak keunan. Alheuh nyan keudè na padum boh pintoe, sibok ngon nyan. Meunyoe na laôt, nyang i laôt na bot, lalée kuat urusan bot, tinggai seumayang. Ka ngon tinggai seumayang ka saboh masalah. Geutanyong lom bak ureueng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureueng kaya, "Na, na, lagèe haba nyan, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai? Hanjeuet kuteun deuk. Sabab lôn lambung. Asai ka kuteun deuk, ka iputi pruet. Tanyong lom lé malaikat, "Na jak beuet?" Ureueng-ureueng kaya le na jak beuet tu. Pakon hana jak beuet, sibok. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na boh jakeuet?" Tajai geutanyong. "Na jak u Tanoh Suci?" Kôb ramé ureueng kaya hana jak u Tanoh Suci. Kôb le peurtanyaan ureueng kaya. Amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe gasien ku hana le tanyong. Tanyoe gasien bak geutanyoe, "Na seumayang?" Geuseuôt lé ureueng gasien, "Ho tajak hana seumayang?" Geutanyong lé malaikat, "Kadang sibok, peue sibok mai lôn?" Ilôn na sibok sapeue? Blang-blang gob u keureuja. Hana sapeue lôn malaikat. Bak keudè-keudè hana ilôn, moto, jangankan moto asli, moto beko nyan, jangankan moto beko, moto remote yue bloe lé aneuk miet ka 3 buleuen ka hana ngon bloe. Teumeng-meng ro. Nyoe lôn peugah barô malaikat. Ka geujak curhat lom malaikat. I kamoe malaikat kan lheueh pajoh bu mugreb, nyoe lôn peugah barô nyoe. Lheueh pajoh bu mugreb, lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Lheueh pajoh bu duek-duek siat, preh Isya. Man 7.30 ka Isya. Lheueh seumayang Isya kamoe nyan beuet-beuet siat nyan miet nyan lôn beudah jak éh ju. Udeh malaikat hana nonton TV, hana TV pun nonton. Kan kadang na main-main HP hana, sapeue ata i rumoh HP hana. Pane listrik hana i rumoh, kupeue HP rumoh, na ijok HP gob nyang tek-tek saboh hana pacah kujok pulang. Bereh geuh malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Na puasa?" Geutanyong bak ureueng gasien. Geutanyong lé ureueng gasien, "Meunyoe puasa cit, tapi-tapi puasa." Man tanyong malaikat, "Man keupeue peujeuet tapi-tapi man? Hana peue pajoh." Adak ka neuk pajoh, hana peue pajoh. Nabi tanyoe nyang ka meunan keujadian. Nabi ka lagèe nyan kan? Geuwoe lé Nabi seumayang-seumayang lam meuseujid, geuwoe tanyong bak Aisyah, "Aisyah, peue tan nyang jeuet tapajoh?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Ban geuseuôt hana sapeue na, geuseuôt Nabi, "Oh, meunyoe meunan lôn, lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat jeuet niet watèe ka jula, bèk pajoh makanan awai tapi. Nyan, hana peue pajoh Nabi, teuk geuwoe hana peue pajoh. "Meunyoe meunan lôn, lôn puasa, Aisyah." Ya, peuseunang até peurumoh lom, bèk gabuek peurumoh. "Lôn, lôn puasa." Geupuasa Nabi. Nyang keujeuet ureueng gasien lagèe nyan. Mantong tanyong na puasa, geutanyong malaikat, sabe-sabe puasa. Geutanyong lom, laén peue tan tanyong bak ureueng gasien, na seumayang, na puasa, paleng sipeue teuk, na jak beuet. Geutanyong lé ureueng gasien. Rumoh Seumpeng Dayah, laén tajak man. Duek-duek inan ibalée ka abéh inan. Agak apa nyan teuk, na lé ureueng intat beuet teuk, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh iték joi, poding nyan ngon beulukat, ata gob bah. Tambah darah ngon akikah gob. Keujeuet ureueng gasien hana ék-ék darah tinggi, boh pane darah tinggi droeneuh sithon tiga pajoh sie kaméng. Peue lom na mulod nyoe na sie kaméng, bantu-bantu pajoh saboh bruk. Ya, peugah bak gob, tinggai HP lé aneuk muda, tinggai kamera, tambah darah ya, tambah darah. Darah barokon cit 70. Tambah darah, tambah darah. Saboh bruk geupajoh, ék 75 darah. Geuwoe rumoh kok masin itreun bak salon. Di ureueng kaya darah droe geuh 150 tahôi bak khauri geu-eu teuh si kaméng teukeujeuet. Seutrok laju. Ha, ngon si kaméng geu-eu seutrok. Ya, ma pakon darah droe geuh 150 teukeujeuet ngon kaméng tu. Nah, ureueng kaya cit sapeue hanjeuet pajoh lé ka. Sie kaméng hanjeuet lé, boh ruti asam urat, keurupuk muling hanjeuet keunong, kacang hanjeuet keunong, udeueng wat, kolesterol, manok gampông hanjeuet, manok potong, alergi. Puta cit aneuk jok keu geuhnyan tiang listrik takoh-koh. Ureueng gasien hana sapeue. Nyang meunan bak ureueng gasien na seumayang, na puasa, na jak beuet, kabeh urusan. Jak haji hana geutanyong bak ureueng gasien. Meusti geutanyong malaikat, rugoe tanyong. Na jak u Tanoh Suci. Geuseuôt lé ureueng gasien, "Peue Tanoh Suci?" "U Tanoh Mirah dong kujak." Uroe nyan na ipakat tiga, intat linto sidin. Ka kuék ri lam moto, ipeugah 150 jak woe, hana péng kutreun lom kèe. Meunyoe meunan, nyan hikmah geupeugasien. Hana lé peue geutanyong. Meunyoe jakeuet, bak ureueng gasien peue dang jakeuet? Na boh jakeuet, geutanyong malaikat. Geuseuôt lé ureueng gasien, "Peue boh? Peue boh?" "Lôn tukang sapat jakeuet gampông." Nyoe seulama meuninggai nyoe hana lé peusapat. Nyoe ka gantoe sidon lé nyoe jih jak cok-cok jakeuet. Aduh, ingat nyan tu peusapat jakeuet, gak pajan boh jakeuet droe geutanyoe. Meunyoe meunan, nyoe hikmah geupeugasien ni Tuhan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien, geupeugah umat akhé zaman, geupeugasien, umu geupeupaneuk nyang luar biasa, keulebihan umat Muhammad, adak tamong syeuruga, na harapan tamong lam nura. Karak silap. Adak tamong nuraka, na harapan tamong syuruga. Adak pi lam nuraka. Hai mi, bak pintoe nuraka na tulésan. Ubé raya tulésan. Bak pintoe nuraka, meutat raya tulésan. Na pernah tamong-tamong kah? Peue tulisan bak pintoe nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hanjeuet keukai, hanjeuet seulama-lama umat lôn lam nuraka, kheun Nabi, "Man kana misqala zarrah minal iman," ureuëng nyang na beuôk thèh iman. Ubeuet that-that iman na sajan hanjeuet keukai teubiet lam nuraka. Peue iman? Iman itu patéh keu Allah, patéh keu na. Pakon malam nyoe neujak keunoe ramé-ramé, neujak deungoe ceurita na nyang keu patéh keu Nabi, nyang ka jeuet nyoe. Ka jeuet keu nyan. Ngon neujak bak dakwah nyoe neupeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan ka neupatéh keu Nabi. Nyan ka jeuet nyan, ka beudôh jak woe ju keudeh, jak woe ju. Jak woe ju keudeh, peue neujak preh lom. Ka jeuet nyan teubiet neu lam nuraka teubiet bèk yon. Nyan keuh, maka umat Muhammad adak pih tamong nuraka na harapan geupeuteubiet asai bèk gadôh iman. Nyoe keuleubehan tanyoe umat Muhammad. Meunyoe meunan Allah Taala geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, jeuem.